Bon, bonn apremidi tou Manm Onorab. Bonn apremidi PS Payet e delegasyon, ou delegasyon ki la depi bomaten avek nou. E mon vwar osi delegasyon SBC. Mon vwar CEO, Msye Berard Dupre, avek son Financial Controller, Miss Denise Horace. Bonn apremidi e welcome parmi nou. E mon osi tou swet en bonn apremidi tou bann manm oditer deor ki pe kontinyen swiv deba Bidze. Bon, nou pou kontinyen lapremidi e nou ava pran Bidze Seychelles Broadcasting Corporation, SBC. Nou ava fer menm prosedir, mon ava demann tou manm ki oule koze, ki oule entervenir, kestyonnen, pour montre par en show of hands. Tou manm ki oule kestyonn Bidze SBC. Petet PS zis gid nou lo ki paz. Mersi Mr Chair. Bonn apremidi tou Manm Onorab e tou dimoun ki a lekout. I lo paz 123 a 128 e dan PSIP lo paz 47. Mersi PS Payet. Ok, Madanm Clerk. Mersi Mr Chair. Bonn apremidi tou dimoun. Lo kote Parti Lepep, mon annan Onorab Sebastien Pillay, Onorab Chantal Ghislain, Onorab Churchill Gill e Onorab Egbert Aglae. Mersi. Madam Deputy Clerk. Mersi Mr Chair. Bonn apremidi tou dimoun. Lo kote LDS, mon annan Onorab Afif, Onorab Henrie, Onorab Ferrari, Onorab Loizeau avek Onorab Arissol. Mersi. Ok, mersi. Nou a konmans avek Onorab Arissol. Mersi Mr Speaker. Bonn apremidi Msye Dupre kot SBC. Mr Speaker, mon annan en pti kestyon senp an relasyon avek wages and salary. Mon vwar i annan en logmantasyon. Mon ti anvi zis demande si sa logmantasyon i pe pran kont kekfwa i nouvo scheme of service, en logmantasyon dan saler ki bann staff pe pou gannyen an relasyon avek sa. E letan mon lo sa pwen, mon ti a kontan profite demann CEO an relasyon avek bonus ki bann travayer SBC i gannyen tou le lannen. Eski i pou kontinyen gannyen la, vi ki zot pe ganny en 13enm mwan saler? E mon dernyen kestyon i an relasyon avek bann off, ki bann detrwa bann travayer zot ganny zot off, me parfwa zot off i ganny pran avek zot san menm enform zot oubyen annan en pti kominikasyon ant management ki responsab sa bann zafer an relasyon avek Bidze SBC. Mersi bokou Mr Speaker. Mersi Onorab Arissol. CEO. Mersi Mr Chairman. Bonn apremidi Mr Chairman. Bonn apremidi tou Manm Onorab. Mersi Onorab. Lo kote wage increase, sa wage increase ki ou vwar i pour 2018, i annan apepre 85 staff ki pou fini zot kontra 2 an, zot fixed term kontra. E la i cater pour compensation pour zot end of contract gratuity. Apre osi i kouver en pe logmantasyon ki nou prevwar pour annan ler zot renouvle zot nouvo kontra. Lo kote bonus, si 13enm mwan saler avek sa bonus ansanm, sa in ganny diskite both dan Senior Executive SBC, apre dan Board. Nou'n fer en desizyon lo la. Mwan a mon avi mon pa krwar i devret toulede. E nou pe bouz towards en compromise pour sa lannen. E nou a revwar lannen konmanse ki mannyer nou pou manage sa better, akoz i fer ki annan double kou lo Bidze SBC ler nou pe cater for toulede. Mon pa pou kapab tro al an detay akoz nou pa ankor kapab enform sa avek staff, sa desizyon ki nou pe pran. Lo kote kominikasyon, mon pa tro okouran zafer off. Mon pa'n vin a mon latansyon. Me si i le ka, mon pa krwar, mon dakor avek ou ki kominikasyon i enportan. So nou pou bezwen, mon ava take it offline, mon ava gete kwa ki sa problenm. Mersi Onorab. Mersi CEO. Onorab Egbert Aglae. Mersi Mr Chair. Bonn apremidi CEO. CEO, mon annan de pti kestyon. Lo PSIP, i annan sa grant, foreign grant la, kot 40 milyon pe ganny mete pour sa proze DTT la, pour zot al digital. Eski ou ti kapab donn sa Lasanble en pti detay, petet ki zistans ki zot in arive ek sa proze, an vi ki ti annan serten lanons lo televizyon? E dezyenmman, i sa bann decoder, bann akseswar ki bann piblik pou bezwen Si ou ti kapab dir nou ki mannyer zot pe ale ek sa, ki son bann kou ki pour tonm dan sa Bidze SBC. E dernyerman se lanfaz lo prodiksyon lokal ki bokou nou koz lo la. Eski zot anvizaze ogmant, anmenn en Bidze pour prodiksyon lokal pour ankouraz bann prodikter? Mersi. Mersi Onorab. CEO Dupres. Mersi Chairman, mersi Onorab. Lo sa grant 40 milyon ki ou war, sa mon krwar i tonm pour lannen prosenn. Me selman pour sa lannen i annan 20 milyon. E lot lannen 2020 i annan 20 milyon. Sa bann, sa grant, sa bann sif ki mon'n dir ou sa, i pour SBC House. Si kestyon ti lo SBC House, wi, nou'n siny lagreman an Out. E nou ki nou'n fer antretan, ki i annan de kote, i annan the Chinese side, ki li i bezwen ale tender pour sa kontra avek son bann Chinese kontrakter. Nou, nou ti annan serten travay ki nou ti bezwen fer pour prepare pour larive sa bann kontrakter. Resaman, pa tro lontan, nou'n recruit en project manager pour sa proze, ki li i pe take up tou nou bann responsabilite ki Gouvernman, well, Seychellois side i annan pour fer ek sa proze. So ki in arive la, i annan delay, me selman sa delay ti ekspekte, ler ou pe gete pour dir ti annan lekspektasyon ki within 3 mwan nou pour mobilize. So nou ekspekte ki la avek ki project manager i la ek kominikasyon ki Gouvernman Sinwan pour dir nou kote zot ete avek zot proze e zot tender pour zot kontrakter Sinwan. Nou ekspekte ki by Avril 2018 nou pe mobilize, proze pe konmanse. Lot kestyon konsernan decoder, ou'n demande konbyen i koute e ki mannyer sa pe ale. Parey nou pe mete lo televizyon, nou pe konmans roll out, en soft roll out of DTT. Ki savedir nou pour bezwen konmans give out sa bann set-top boxes pour teste nou sistenm, both in terms of the coverage, e apre pour release en pe nou stock pour nou kapab ganny ankor lezot stock ki pe vini, e pour teste sa sistenm an zeneral. So apartir le 1 Desanm nou pe fer what ki nou apel en soft roll out pour sa proze. Lo kote son kou, i annan en kou ki evidaman i annan ki'n ganny cater for dan Bidze 2017 ki nou'n fini peye pour sa bann decoder ki pe vini la. Nou prezimen nou pour annan ankor bezwen pour decoder akoz konmela i annan lakaz ki annan plis ki en televizyon, de trwa televizyon. E pour sa nou pour bezwen, parey nou mete premye decoder ki gannyen par household i free, apre larestan zot pour bezwen peye pour nou kapab rekouver sa larzan pour nou kapab pey sa bann ki pe vini. So son kou decoder pour sa 30,000 decoder ki nou'n gannyen, ki nou pe gannyen, 15,000 in arive, i annan 15,000 pe vini, in kout apepre 1.3 milyon dolar. Sa mon pa konnen si sa i reponn ou kestyon Onorab. Apre ou ti demann en lot kestyon lo kote prodiksyon lokal, sa i vreman valid, i vreman pertinan. Bidze SBC pour prodiksyon lokal mon krwar ti 800,000 roupi. E ankor, i pa donn nou bokou larzan. Se ki nou, nou pe fer e ki in kontinyen ganny fer, se ki nou servi nou reveni pour nou kontinyen fund prodiksyon lokal. E ki nou'n deside nou SBC, nou war pour dir, nou konnen pour dir prodiksyon lokal, local content i vreman en gran demann. E nou pe form en commissioning committee ki pour go out there, i annan en ta dimoun in apros nou pour dir be nou a prodwir konteni pour ou. I annan bann production houses. E sa nou vreman keen pour nou kapab konmanse an 2018, me nou met bann framework byen kler pour nou kapab fer keksoz ki i fair ek tou bann supplier, potential provider pour sa kalite servis, pour nou kapab ganny en pe plis konteni lokal, bokou plis ki nou, nou kapab prodwir dan SBC li menm. So i annan sa demars pour nou ganny konteni lokal ki evidaman i pour bezwen de kalite, me osi pour konplimant sa ki nou, nou kapab fer dan SBC. Mersi Onorab. Mersi Mr Chairman. Mersi CEO. Onorab Jean-François Ferrari. Mersi Mr Chairman. Enn de pti kestyon. CEO, mon ti a kontan demann ou, mon premye kestyon i konsern overtime. Nou annan en figure la pour overtime ki 4.6 milyon. Gouvernman konman en prensip i pe sey move away from pratik peyman overtime into building allowances into salaries. Akoz i annan tandans konfizyon la, lekel ki merite, lekel ki pa merite. Ki ou kapab dir nou lo lefe ki dan ou lorganizasyon i annan 5% ou Bidze, 5 milyon roupi ki pour al pour overtime? Eski i absoliman neseser e konpatib avek sa kalite travay ki zot fer? Sa i mon premye kestyon. Mon dezyenm kestyon i konsern sa heading gratwite e mon vwar poudir pour lannen prosenn ou pe prevwar 3.5 milyon roupi gratwite. E ladan ler ou break li down ladan i annan en code ki li menm li i 2.9 milyon. Alor mon ti a kontan konnen eski akoz sa ki eski i annan bann Kontra ki pe come to an end oubyen non? Lo sa size i byen koni dan Sesel ki dan lepase in annan serten zournalis kot SBC ki ti ganny lapey plis ki en Minis, an tou ka definitivman plis ki nou, mon krwar plis ki bann Manm Lasanble. E akoz eski sa i kontinyen? Eski i annan nesesite pour sa bann gro lapey? E dir nou si ou'n fer keksoz pour depi ler ou'n arive pour esey streamline en pe sa bann packages pour ki napa enn ki annan plis e napa enn ki annan mwens. Lontan ti annan menm birthday party former CEO ti fer pour enn de bann staff. Konmsi sa bann keksoz konmsi ki ou kapab dir nou si in arete. Finalman local content, mon vwar poudir ou annan bokou lentere ladan. Local content i bezwen ganny fer par local people. Eski ou pe ouver SBC pour part-timers, pour bann dimoun ki ti a kontan, pa zot napa en media house, en production house, me zot annan, zot en zournalis ki'n al dan en lot metye, ki anvi fer serten travay pour SBC parey lontan. I annan ki lir nouvel, i annan ki fer enn de progranm eksetera. Eski ou pe get sa osi pour lannen prosenn? Mersi. Mersi Onorab. CEO Dupres. Mersi Mr Chairman, mersi Onorab. Lo kote sa kestyon overtime, sa 4.6 milyon i annefe commuted allowance ki ganny fer, i fixed, savedir pa pe ganny kalkile lo extra hours ki dimoun pe fer, i enkli dan zot scheme of service, dan zot package. Enn bann fason pour nou kapab kit en lid oubyen en kontrol lo travay overtime. Me selman parey ou konnen SBC i en lorganizasyon ki run a lot of time after hours. So nou bezwen annan en contingency pour allowance pour bann dimoun ki travay after hours. Me tousala i ganny entegre dan laplipar, for most of the allowance ki nou peye i dan zot package as a commuted allowance. Lo kote gratwite, parey mon'n dir earlier, vre nou Bidze in increase en pe overall pour staffing. Sa akoz i bokou bann staff ki dan parey bokou parey dan technical services ki pe vin at the end of their contract, 2 an kontra. So i en cycle sa, petet lannen prosenn i pa pour vin parey, sorry, 2019 pa pour vin parey akoz sa kontra i run 2 an. So sa increase i pour cater pour gratwite ki nou pe peye bann dimoun ki zot fixed term kontra 2 an pe fini. Lot kestyon ki ou'n demande se konsernan gro saler. Mon kapab dir ki nou lentansyon se pour nou kapab benchmark e fer ki nou saler i rezonnab, i attractive, i competitive, me selman i pa place en extra burden lo taxpayer. Mon pa pe vwar ki i annan staff SBC ki pe ganny over and above ki zot merite. Nou'n konmans fer sa exercise, me ki nou pe fer lannen 2018, akoz evidaman nou agree ki nou staffing bill, si nou pa manage li better, i pour enn ki pour kontinyen increase. So nou pe fer en review and en benchmarking of tou bann saler dan SBC pour fer ki i competitive, i rezonnab, me selman i pa undue konpare avek bann lezot entity ki ganny fonde par, ki ganny son Bidze par Leta, endirekteman par taxpayer. Lot kestyon se local content. Local content i en size tre pertinan. Nou vwar poudir i annan lezot ki'n vin dan broadcasting ki pe provide kalite local content e ki nou, nou petet pe lag en pe behind. Nou fer bon kalite content e parey ou'n dir nou pe get tou bann opsyon. Opsyon se i annan bann production houses ki'n deza kontakte nou, ki pe dir nou mon le fer en pe progranm. Nou deza annan dimoun ki nou pe fer, nou contract out en pe pour serten kalite progranm. Lo kote part-timers, nou bezwen manage sa byen. Akoz i osi vin avek en kou e nou bezwen fer ki nou ganny sa outcome ki nou bezwen. I pli fasil ou dir mon annan progranm pour fer, konbyen pou kout nou, nou sinyen, nou fini, ki part-time i en keksoz ki ou bezwen manage both in terms of the hours ki zot pe fer. So, me selman nou pa pe rule sa out konpletman. Nou deza annan part-timers, nou annan ki lir nouvel, nou annan ki fer lezot prezantasyon dan progranm. E nou pou ouver pour sa e nou bezwen fer li selman dan en fason ki well managed. Mon pa konnen si sa in reponn ou kestyon, Onorab. Mersi. OK, mersi CEO. Question arising, Onorab William. Mersi Mr Chairman. Mon ti a kontan demann CEO anba wages and salaries, pour son plan mendev, si i kapab dir nou si i annan en sif ou kapab donnen kantite dimoun ki zot annan lentansyon anploye ankor. E mon lot konsern CEO se ki lo kote bann reporters, eski par egzanp bann kouvertir ki zot fer pour Lasanble Nasyonal, eski zot annan en relasyon travay pros avek nou Komite Medya Lasanble pour fer sir ki enn, bann reporting ki ganny fer lo lapar Lasanble Nasyonal i ganny fer dan en fason balanse? Mersi. Mersi Onorab. CEO. Mersi Onorab. I enteresan kantite ki nou annan lentansyon recruit, i ganny limite par kantite larzan ki ou gannyen avek Minister Finans pour recruit. Nou pa'n gannyen additional money pour nou fer recruitment. Ki nou bezwen fer nou, nou bezwen toudmenm gete ki mannyer nou wages salary bill pe ganny servi. So that's why i enportan pour nou fer sa audit entern pour gete kote nou bann skills, kote nou bann staffing headcount i ete e ki kalite prodiksyon, productivity zot pe donnen. I enportan ki nou en broadcasting organization, nou resours i devret al towards the front end. Sa bann konteni, sa bann progranm, sa bann servis ki nou fer ki dimoun i vwar. E pa neseserman dan self-management, administrasyon oubyen lezot keksoz. So nou bezwen fer ki nou revwar ki kote nou bann nou staffing resource, kote larzan pe ale, pa neseserman pour vin demann ekstra larzan a sa pwen ler nou pe fer sa revi. I petet ler nou fini fer nou revi staffing ki nou kapab vwar pour dir wi, nou bezwen, you know, en pe plis. Me sa nou ava tap laport ler nou'n fini aranz dan nou lakaz, ou kapab dir. Wi, ou pou demann mwan si nou annan lentansyon recruit, byensir. Nou bezwen bokou plis zournalis dan frontline. Nou bezwen prodikter progranm lokal particularly. E i annan en ta area kot i annan en ta deficiency dan staffing. Ki nou le fer la, nou le gete internally ki mannyer nou kapab bouz sa bann resours pour premyerman bouz sa bann trou. Evantyelman, as we move forward, kan nou bouz devan, nou pou vwar pour dir nou pou bezwen swa redwir dan landrwa kot pa devret, pour nou kapab keep mentenir sa alokasyon ki nou'n gannyen lo kote staffing, ou vin demann larzan. Me a sa pwen la mon pa pou kapab dir ou dan ki direksyon, i kapab toulede, me selman nou bezwen fer sir ki nou bann staff osi, tou nou staffing pe donn valer pour larzan pour taxpayer. Mersi. Yes, Onorab William. Lo kote reporting avek Komite Medya. Onorab, mon konpran ou konsern e lentansyon SBC se ki fodre i balance dan son reporting, i factual. E si pa le ka, mon pou ankouraze ki i annan sa plis diskisyon avek Komite Medya, sirtou kote Lasanble pour fer sir ki i balanse. E mon ti a kontan petet ki pou ed nou bann legzanp spesifik kot petet i pa'n osi balanse pour nou kapab improve. E sa i nou lentansyon pour fer sir ki nou deliver lo nou manda public service ki dir ki nou bezwen donn en lavwa ki balanse pour tou bann diverzans lopinyon e tou bann kalite kategori dan lasosyete. Mersi Onorab. Mon pa konnen si sa in reponn ou kestyon. OK, mersi CEO. Onorab Churchill Gill. Mersi Mr Chair. Bonn apre midi CEO. Dan paz 125, minor capital outlay, i annan en ogmantasyon 4 milyon roupi. Mon ti a kontan ganny leksplikasyon lo la. Apre i annan konsern ki sa shift allowance, i annan serten staff ki dir ki zot, zot pa ganny en shift allowance, ti a bon CEO i eklersi sa. Apre ler Prezidan ti fer son press conference, menm si Praslin i annan SBC, me selman zournalis Praslin pa ti ganny sans vini. Alors nou pe demande ki next time, akoz i kapab annan issues ki konsern Praslin, ki sa zournalis Praslin i kapab demande. Apre i annan de landrwa Praslin ki pa ganny sinyal. Sa se Salazie apre Zimbabwe. Alors mon ti a demann CEO ki fer son bann teknisyen fer sa, aranze ki sa bann dimoun dan sa bann landrwa zot kapab ganny SBC kler. Mersi. Mersi Onorab. CEO Dupres. Mersi Mr Chairman, mersi Onorab. Wi, pour sa increase dan minor capital outlay, sa i annan en, mon krwar 5 milyon? 5 milyon pour DTT project, sa proze digital ki nou pour bezwen ankor en pe larzan internally pour nou kapab fini sa proze lannen prosenn. Pour lo kote shift allowance, sa i pour dimoun ki lo shift. Mon pe ekspekte sa i pour sa, sa i depan lo sa scheme ki zot ladan. Si i annan ki nou krwar zot deserving lo sa scheme, zot pa ladan, mon krwar nou devret gete dan en fason entern dan nou staffing. E mon ankouraz staff pour kontakte nou departman HR avek nou pour nou kapab gete ki nou kapab fer. I annan en pe osi lo kote nou laranzman, in terms of the scheme of service ek bann kontra, nou realize pour dir parey nou dir nou en gran parti nou Bidze i staffing. E nou bezwen manage li byen, zer li byen pour li pa vin unmanageable, ki pa tro la. I annan serten sitiasyon kot i napa ki scheme of service ki'n ganny defini pour sa kalite kategori travayer. Mwan mon'n deklare ki nou bezwen fer ki i en sistenm ki ekitab, swa nou annan en scheme of service, swa nou napa, across all of SBC. E nou bezwen annan bann kriter kler ki eski ou entitled shift allowance or to be o kontra. E nou bezwen fer li kler dan en polisi. E sa i en bann revi ki nou bezwen fer pour met en pe ekitabilite dan nou sistenm payroll dan SBC. Lo kote press conference, wi, valid, mersi pour sa pwen. Me toudmenm Onorab, zot sa de zournalis ki'n al atann, zot osi zournalis SBC an zeneral, e zot kapab fil kestyon. Nou pou ankouraze ki sa zournalis Praslin i monte, i vini osi, akoz petet i annan kestyon pertinan, e li i ouver pour li demann kestyon li osi. Sa nou ava ankouraze si nou kapab manage li from a cost perspective. Apre ou petet realize ki i vreman resaman ki sa zournalis ki nou'n gannyen pour ranplas sa enn ki'n kite, ki'n vini. E sa i bode well pour Praslin, akoz i annan bokou progranm ki sorti Praslin ki nou'n vwar, ki tre enteresan, ki tre, tre bon. So nou ekspekte i ava lev en pe profil Praslin dan sa fason osi. Lo kote sinyal dan, ou pe koz lo kote sinyal televizyon la, Onorab. Bon, mon pe espere, e mon pa ti neseserman, ki avek digital, vi ki ou pa bezwen kantite power pour sa sinyal, i ava amelyor en pe resepsyon. E se sa pour sa nou le roll out sa trial period la, depi le 1er Desanm, pour nou konnen kote i annan bann black spots, par egzanp, ki nou kapab adrese pour fer sir ki tou nou bann popilasyon i kapab ganny resevwar televizyon parey zot merite, zot entitled. Mersi Onorab. Mersi Mr Chairman. Yes, Onorab Churchill Gill. Wi, apre nou ti le ganny en nide lo board fees. Eski i annan dan sa Bidze, si i annan, konbyen sa bann dimoun lo board pe gannyen? Mersi. Mersi Onorab. CEO. Mersi Onorab. Board fees in ganny deside par en rezolisyon par board li menm ki dapre Lalwa i kapab fer. E in model sa ki avek ki sa ki Electoral Commission pe gannyen. So the board remuneration ki SBC board i gannyen i parey ki Electoral Commission, akoz travay ki zot in vwar i similer e i annan en lanpler similer. So bann member pe ganny, ou ti pe demann mwan sa sif, Onorab, bann manm ordiner i ganny 11 mil, Vice Chairman i ganny 13 mil, e Chairman i ganny 14 mil. E sa i reflekte parey pour Electoral Commission, e an plis ki i ganny grade parey pour reflekte ki mannyer ti ete avan, 25% pour Chairman, between Chairman avek Vice Chairman. Ok. Eski sa i par mwan sa oubyen par lannen? Mersi. Apre konbyen fwa zot zwenn? Mersi. CEO. Mersi Mr Chairman. Onorab, sa i par mwan. E Board i zwenn regilyerman tou le mwan. E in between, epi ler nou'n raporte i annan detrwa letan kot i annan detrwa sub-komite ki'n ganny zwenn. E as often as it is required, me selman as a minimum every month. Mersi. Mersi CEO. Onorab Gervais Henrie. Mersi Mr Chair. Mon en pti pe sok pour sa sif ki mon fek antann. Solman anfen mon le dir dabor bonn apre midi tou dimoun. Mon byen kontan vwar Msye Dupres isi avek nou, pe reponn son kestyon, en privilez ki nou ti napa lannen pase letan nou ti pe al lo Bidze SBC. Prezan kestyon ki mon le demann li, dabor mon pe get dan budget book, mon pa vwar nanryen lo receipt SBC. So ou ti kapab donn nou en pe detay ki kalite reveni ki nou pe ekspekte avek SBC pour sa lannen par egzanp. Dezyenmman, mon bann koleg avan in demann bokou kestyon lo Kontra. Mon anvi konnen dan SBC ozordi letan nou pe koze, lekel ki kalifye pour al lo en Kontra? Sa i dezyenm. En lot kestyon mon annan i kestyon lo fuel. Mon pe gete i annan en sonm ase apepre plis ki 1 milyon zot depanse lo fuel par an. Donk mon le konnen ki mannyer zot pe manage sirtou pour redwir sa bill e labi lo transpor, par egzanp lekel ki entitled pour annan en transpor 24 lo 24 dan SBC. E apre osi mon ti ava kontan konnen sa lofis SBC ki kouver Praslin, La Digue, konbyen i pe kout SBC par mwan an term son rental e tou sa. E finalman, eski SBC i pey okenn dimoun pour partisip dan progranm? Par egzanp, nou konnen Nwel ek Lannen pe vini, i annan bann band ki nou vwar i zwe, ki kalite larzan ki nou donn sa bann dimoun pour partisip dan sa bann progranm lo SBC? Mersi. Mersi Onorab Henrie. CEO. Mersi Mr Chairman, mersi Onorab. Lo kote receipt mon krwar i en fason fer ki in ganny etabli avan mwan. Mon krwar FC oubyen PS i kapab petet reponn ou dan sa modalite. Nou, i kapab donn en pe plis lenformasyon lo la. Mon ava pas avek li, apre mon ava reponn ou bann lezot kestyon. Mersi. Mersi. FC. Bonn apre midi tou dimoun ki pe, bann Onorab. An relasyon avek kote reveni, nou bann reveni ki nou anmase ordinerman i al dan nou kont komersyal apre i ganny transfer dan en revolving account ki ganny administre par Minister Finans. E sa nou servi li dan bann landrwa kot nou annan okenn defisit dan nou Bidze e osi pour finans en pe nou bann proze kapital ki nou annan. Pour lannen 2018 nou pe prevwar pour en forecast ki nou pe prevwar, nou pe prevwar petet pour nou kapab anmas apepre 12.4 milyon lo kote reveni. Mersi. Ok, mersi FC. Onorab Henrie. Wi, lo la dan sa 12.4 zot annan en pour radyo avek televizyon separe? Ok, FC. Sa 12.4 i an total, i enkli radyo avek televizyon tou ansanm tou. Tou nou bann reveni ansanm tou. Ok, ou annan en breakdown FC pour radyo avek pour televizyon? Mon napa sif egzakt pour radyo avek televizyon, me selman lamazorite nou reveni ki nou anmase i sorti anba televizyon e pli pti gin i sorti kot radyo. Mon kapab fourni ou avek sa bann lenformasyon pli tar apre. Ok. Mersi. CEO. Mersi FC. I enportan pour fer sorti le pwen ki sa reveni ki nou gannyen i ale pour fer shortfall dan nou alokasyon. Son loperasyon SBC ler ou pe get parey odit 2016, i kout apepre 82 milyon. ou pa plis, be ladan nou pa ganny sa alokasyon. So i ale pour sibvant en pe sa bann defisit. Mainly pour aste bann progranm enternasyonal e bann prodiksyon lokal. Ou'n demann en kestyon lo kote kontra, lekel ki kalifye. Very good question, Onorab. Mwan osi mon'n demann sa kestyon e nou'n konman fer en polisi pour nou kapab met kriter kler lo la. Akoz i enportan pour nou kapab, pa tou dimoun ki devret lo kontra. Nou bezwen sey follow best practice e bann standar ki'n ganny etabli dan lezot departman, dan DPA eksetera. E nou'n prezant dan dernyen board meeting en propozisyon pour nou revwar qualification criteria pour bann kontra, ki band ou ete, ki pozisyon, ki kalite travay ou pe fer. Nou, it's a work in progress pour nou kapab met en pe lord, en pe klarite, pour nou kapab fer ki i ekitab pour tou. Parey mon ti eksplike earlier, lo kote ki i annan ki lo la, i annan ki pa lo la, i annan i ganny freeze akoz nou napa ankor larzan pour met zot lo kontra, e nou bezwen aranz sa. E sa i pe go on. Lo kote fuel, wi i o, me nou, travay ki nou fer i demande ki nou deplas en kantite pour al kolekte news ek lezot keksoz. Byensir nou bezwen manage sa byen. E mwan enn bann landrwa kot mon'n gete ler mon'n vini pour gete ki mannyer e fer sir nou drill down, ki mannyer nou pe manage sa sistenm. Pour reponn ou, napa personn, enkli mwan, ki entitled pour servi transpor SBC avek fuel. Napa personn. I annan zis marketing section ki gannyen pour li kapab servi akoz son travay ki mannyer fer. Apard sa, napa personn. Depi mwan, depi Depite CEO pa gannyen. So wi, nou bezwen get dan sa, konsernan sa fuel usage. Mon annan 3 mwan ki nou la, nou sa administrasyon, me lannen prosenn mon ekspekte ki nou fer sir ki nou satisfe ki i pe ganny servi for the right purpose. Nou annan en sistenm ki monitor ale vini, me nou pa pe servi li to the fullest. Nou'n reorganiz seksyon e nou annan en nouvo Head of Operations ki annan bann manda, son bann ekspektasyon se pour li revwar tou sa bann keksoz ki fer sir ki nou kapab as efficient and as lean as possible. Praslin, La Digue, konbyen FC? An relasyon avek lofis Praslin, nou lofis Praslin son rental ki nou pe peye, nou pe pey nou 10 115 roupi par mwan pour son lofis, 10 115 roupi par mwan. Apre nou annan nou de lakaz pour de staff ki Praslin, ki li nou pey zot, annan enn ki 7 000 roupi par mwan avek en lot ki 10 000 roupi par mwan. Mersi. Ok, mersi, mersi FC. CEO? Wi, mersi Mr Chairman. En kestyon pour reponn pour Onorab, se partisipasyon dan progranm par bann dimoun lokal, si nou peye. Be an prensip i depan. Nou pa neseserman, i pa sipoze en polisi ki nou pey tou dimoun ki vin dan progranm. E mon pa krwar sa i en bon keksoz ki nou bezwen fer. Parey mon'n dir, i annan diferan lapros ki nou bezwen gannyen pour fer konteni, pour nou ganny konteni lokal. I annan pratik kekfwa ki dan lepase ki ti dir nou pour pey tan, tan, ki sa i lev lekspektasyon ki nou pour vin fer sa pour larzan. Be sa nou fer sir ki nou fer klarite lo la. Nou kou prodiksyon lokal i vreman o pour fer prodiksyon lokal. Nou bezwen fer sir ki ler nou pe pey en keksoz, nou osi nou krwar pour dir i annan en valer ki nou pe gannyen. Swa nou offset li avek advertising, avek sponsorship, e diferan lapros pour nou kapab fer ki sa ki nou'n peye pour sa progranm, nou pe ganny en pe an retour. E si mon kapab al en pti pe pli devan lo la, mon realize pour dir vre, ler mon get bann kou ki annan bann prodiksyon lokal, in en pe eleve, e parfwa en pe konsernan. Nou bezwen, nou pe revwar lapros pour dir be la, lafason kriter avan nou al sign off lo en progranm lokal, nou bezwen meet serten kriter. Eski i annan marketing, eski i within en kou ki nou kapab afford, nou annan ladan bidze, eski i kapab meet avek nou reveni ek nou polisi, ek bann kriter. E mon pa krwar pour dir en kriter ki nou pey dimoun pour fer, i sipoze enn sa bann kriter. I bezwen eksepsyonnel, si sa progranm li menm i eksepsyonnel. Mersi Onorab. Mersi Mr Chair. Mersi CEO. Onorab Henrie. Ok. Point arising from larepons. Premyerman mon kontan ki CEO in dir ki ler ou'n get serten pri ouswa serten depans in en pe eleve. Akoz i annan en danze ki dan SBC, parey dan Minister Kiltir ozordi nou konnen ki i kapab annan sa risk ki dimoun i zis akoz i annan larzan la available, alors napa en kontrol, nou inflate tou bann depans ki nou fer. Be ok, kestyon se ki enn, lo sa zafer revolving fund pour SBC la, mon le ganny larepons avek PS Finans. Eski i pour kontinyen reste en sitiasyon normal sa? Akoz par egzanp letan ou pe get National Park Authority, ozordi son reveni i 25 milyon ki bokou plis ki son Bidze. Selman li i pa kapab ganny sa larzan pour reservi. En Bidze 20 milyon, 12 pour saler, i pe ganny zis 5 milyon pour li travay avek, i pa akseptab. So mon pour SBC, it's allowed. So mon anvi konn lopinyon Minister Finans lo la. Osi lo pour Minister Finans, sa board fee. Si sa i par mwan, i montre en disparite dan bann board fees ki pe annan across the board. So mon krwar sa i en keksoz ki Gouvernman i merit konsider lo la. En lot pwen, mon vwar pour dir 6% Bidze SBC i pe al pour program license fees. Apepre 7 milyon roupi. So nou ti le en pti pe detay lo la, silvouple. Mersi bokou. Mersi Onorab Henrie. PS Payet. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Zis pour azoute ki letan nou get SBC li menm, nou annan bann kategori ki nou met sak bann institution. Par egzanp i annan ki bann otorite ouswa bann agency. E SBC ti tonm anba sa service provider category 4, sa polisi ki nou ti annan. E dan category 4 nou ti annan sa net budgeting anba Public Finance Management Act. Savedir i annan ki bann entity ki nou ti allowed zot pour kit zot reveni, sepandan letan zot soumet zot Bidze, zot bezwen soumet li ek Minister Finans an totalite. Prezan Minister Finans i donn zot zis sa amount baze lo ki kantite reveni ki i ekspekte ki zot pour kolekte. Sepandan letan nou get SBC osi, akoz natir son travay, nou'n vwar ki ti neseser ki i ti pe kit sa bann reveni, me selman transfer dan, once ki kolekte li dan sa kont dan Commercial Bank, transfer li dan son revolving account kot Trezor. Me selman i kapab servi li as per son operational ouswa son PSIP. So sa nou ti agree avek li, avek dan Public Finance Management Act Article 13, nou ti agree. Si nou bezwen revwar asize avek SBC baze lo zot bann nouvo evalyasyon ki zot pe fer, sa totalman an 2018 nou kapab revwar avek zot si neseser, si zot krwar ki nou bezwen an totalite donn zot zot Bidze apre tou reveni dan Consolidated Fund. Sa en lot fason, me selman nou ti'n vwar as part of the klasifikasyon. Secondly, Gouvernman i annan en board fees policy e mon fek aprann nouvo board fees pour bann board SBC, akoz kot nou ti konnen as per the klasifikasyon polisi ki ti'n ganny approve by Cabinet, en Chair SBC i sipoze ganny 3800, Vice Chair 3430 e en Member 3048, as per the policy ki egziste ozordi. So sa nouvo increase, nou pa ti okouran, nou fek aprann, ki is not as the norm of the current policy. Ok. PS? Mon krwar, mersi Mr Chairman. Mon krwar i annan en lot kestyon ki Onorab pe demande pour license fees. 7 milyon i pour akizisyon progranm external. Ler mon pe dir progranm external, bann parey Premier League, parey NBA, parey bann seri ki nou aste. E sa Onorab, i annan en kou konsiderab pour nou kapab kontinyen maintain sa bann progranm, pour nou kapab donn en varyete nou bann lodyans ek nou bann piblik. Ler ou met li an konparezon avek aktyelman konbyen nou pe peye, i bokou pli eleve. E se sa ki nou servi sa reveni pour nou offset, pour nou kapab kontinyen pey pour lakizisyon progranm. Parey PS in eksplike, swa i en trade-off ki nou gannyen davans, oubyen nou offset avek reveni. Mon krwar sa laranzman i rezonnab akoz i donn en incentive SBC pour li kapab kontinyen gete kot i elev son reveni dan en fason ki become less of a burden. E sa larzan si i pa ganny servi pour progranm, i ganny servi pour capital expenditure ki nou pa ti pour kapab fer. E mon kapab dir ou nou annan en gran lalis ki sa menm sa 10 milyon ki nou annan, nou prozekte pa pour ase pour nou fer, pour nou kapab improve lafason SBC pe operate, pour li kapab vin pli efficient, sirtou dan son digitalization process. So i bon ki nou met li an perspektiv sa kou. So i deza koute pour ou met li lo en channel, ou kapab mazinen Onorab nou pe al ganny de channel avek digital transition ki nou bezwen met progranm lo la. E sa kou ki nou, nou'n prevwar pour 2018, ki ti'n ganny vwar, i apepre 18 milyon pour bann progranm. E la osi nou bezwen lev nou reveni pour nou pa tro be a burden on the taxpayer pour donn nou sa sibvansyon pour nou kapab pey sa progranm. So 7 milyon an relasyon avek konbyen nou bezwen peye lannen prosenn ler nou al lo DDT, i donn li en pe perspektiv. Mersi Onorab. Mersi CEO. Onorab Chantal Ghislain. Bonn apre midi Mr Chair, mersi. Mon kestyon i an se ki konsern SBC ti'n pran en, i annan en pe letan zot ti pe fer bann roadshow, ki mon krwar i anliny avek manda SBC pour entertain manm piblik. Eski dan Bidze i annan larzan pour kontinyen fer sa bann roadshow ki ti'n vin byen popiler parmi bann piblik Seselwa? Par egzanp ler i al La Digue pour 15 Out, ler i fer Beau Vallon le 18 Zen e lezot. E si i pe kontinyen e konbyen larzan dan Bidze i annan pour kapab soutenir sa bann progranm? Mersi. Mersi Onorab. CEO. Mersi Mr Chairman. Mersi Onorab. Kestyon valab. Nou'n revwar nou roadshows policy. E wi, i byen, i enportan ki SBC i annan prezans dan bann levennman. Be levennman ki anmenn en benefisye mityel. Nou pa kapab dan tou roadshow e nenport kot nou devret, kot nou ganny demande pour vini. Ou'n mansyonn La Digue, wi La Digue i enn bann ki nou devret kontinyen kapab siporte dan en fason ou dan en lot, me petet pa lo lanpler ki nou'n fer avan. Nou pa kapab, par egzanp SBC pa kapab vin pour roadshow pour li sa enn ki li ki pe zwe lanmizik non-stop. Ou a kapab rod en dimoun ki pour fer ou lanmizik, petet nou, nou ava raporte. I depan ki lanpler e ki benefis mityel i annan pour SBC as well. Lo la nou realize pour dir i annan curtail ki nou'n fer serten roadshow, i annan detrwa ki'n demann nou resaman pour nou vin fer roadshow ki nou'n dir non. E i annan ki nou'n dir be petet nou fer en lot fason ki ou kapab aporte pour sa roadshow. I pa kapab ki SBC ki pey tou, akoz i annan en kou avek, e parfwa en kou eleve, ki ou osi ou bezwen kontribye dan en fason pour fer ki i balanse, akoz osi sa lorganizater, sa lorganizasyon ki pe fer sa, li osi i annan en lentere pour SBC la. So i bezwen dan en fason benefisyel. Nou'n draw up bann kriter, e nou pa ankor fini finalize akoz i annan ankor en pe diskisyon pour nou fer, me i pour bezwen ganny release pour tou dimoun konnen ki sa bann kriter pour 2018 pour nou kapab konnen kot nou ete lo la. Mersi CEO. Onorab Ghislain. Mr Chair, mon kestyon i konsern touzour bann roadshow. CEO in dir nou pour dir nou pa kapab konmsi rod, olye SBC vin zwe lanmizik dan sa bann roadshow, nou bezwen rod bann DJs. Mwan letan mon pe konpran tou bann roadshows ki'n ganny fer, se SBC i vin sir plas, i fer son progranm sir plas. Par egzanp si i pe vin fer letan lunch time, ki pe fer lunch time music, se progranm si i letan La Digue, i pe fer La Digue, i sir plas La Digue, i ti pour vin parey zot ti pe zwe li, zot ti pe fer li dan studio. Mon pa pe konpran sa pti bout kot ou pe dir nou pour dir ou bezwen koupe akoz nou, pa SBC ki bezwen vin zwe lanmizik pour dan sa bann aktivite. Si mon pe ganny konpran. E mon anvi konnen osi akoz zot pe deside koup sa, si napa larzan, se kwa vreman? Mersi Onorab. CEO. Mersi Mr Chair. Mr Chair, mersi Onorab. Nou bezwen reprezant en valer pour larzan pour ki nou gannyen, pour tou bann dimoun ki pe pey sa tax, ki endirekteman i feed nou. Si ou annan en roadshow ki mon'n ganny i ti enn bann size pli pertinan ki'n ganny mete devan mwan ler mon'n take office, pour dir eski i vo lapenn sa ki nou pe fer? Eski tou kou bezwen lo SBC e pa bann organizater? Ki nou pe gannyen ladan? Eski vre i pe ed nou pour deliver nou manda, enform, edike e entertain? Nou bezwen revwar pour li kapab benefisye nou osi. Si i annan, parey mon ti ganny raporte pour dir i annan, pour dir ler ou dan en road show i annan en lot laba ki li i pe zwe son lanmizik pa tro lwen, ki pe dan enpak lo sa ki ou pe fer. Akoz nou bezwen annan de music system dan sa road show par egzanp? Sa mon ti pran sa legzanp koumsa. Mwan mon pe dir ler mon pe get li an zeneral, si i annan kou ki kapab ganny pran par lezot, e nou, nou fer parey sa ki Onorab in dir, ler in ariv son ler pour li fer son nouvel eksetera, nou pe fer li la on-site, egzakteman, wi nou pour bezwen sa nou bout. Me i annan lezot bout ki mon pe dir ki lezot partner e lezot kolaborater i kapab pran. Sa mon pe dir li an zeneral. Mersi CEO. Onorab Ghislain. Mr Chair, eski Chairman i kapab dir nou apepre konbyen la, CEO i kapab dir nou apepre konbyen larzan SBC li menm san bann sponsorship i ti depanse pour fer sa bann road show, par egzanp pour fer en road show La Digue? Mersi Onorab. CEO. Mersi Mr Chair. Mon pa tro konnen si FC i annan, mon napa offhand. Par egzanp zis pour lwe speaker 20,000 roupi. Zis pour SBC lwe speaker ti 20,000 roupi pour sa. So nou bezwen, sa bann kestyon nou bezwen demande, nou bezwen lwe speaker pour nou al fer zwe lanmizik ek bann lezot keksoz. So mon pa napa detay, mon kapab provide li off si neseser pour breakdown bann road show ki nou fer. Me la mon krwar pa si nou annan. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Mersi CEO. Onorab Afif. Mersi Mr Chair. Mr Chair, mon premye kestyon i konsern zot capital budget e zot annan apepre 10 milyon Dolar pandan 3an. Mon ti anvi zis demann SBC e CEO si ou annan vreman en say dan lafason sa larzan i ganny depanse, pour ki finalman avek 10 milyon Dolar nou vwar nou en larzan ki'n pas dan Bidze, SBC pe delivre vreman kalite ki sa dimoun ki dan lakour i santi poudir be ok 10 milyon Dolar larzan finalman i en grant, be selman i pour Leta, nou pe ganny en keksoz ki pour delivre, ki pour transformen ler nou pe get televizyon. E dezyenmman lo kote Board allowance. Mon en pti pe soke par sa montan ki mon pe tande. Rezon mon dir en pti pe e pa tre soke, se parske mon konnen serten lorganizasyon e ou'n fer konparezon avek Electoral Commission par egzanp, kot ou dir i en pe louvraz i en pe parey. Me petet mon napa bokou lenformasyon lo la, me sa ki mon konnen se ki i annan serten lorganizasyon kot sa Board i preski en sekretarya dan li menm. E alor zot pe rankontre preski tou le 2 zour, tou le semenn, e alor i fer ki zot saler i en pe o. Me tandis ki si ou pe annan en Board ki pe zwenn, mon pa konnen, en frekans tou le mwan, tou le 6 semenn, ou tou le 2 mwan, mon pa vwar li zistifye dan sa ka mwan. Parske ou deza konman SBC annan en sekretarya ki a plen tan, ki pe travay, ki pe delivre, ki pe ansarz management. Alor mon pa vwar li, si sa i le ka, mon pa vwar li zistifyab. Eski ou kapab donn nou en pe lendikasyon ki sa Board i pe fer egzakteman, ki frekans zot zwenn, eski i pe zwenn parey nenport ki lezot lorganizasyon, ki zot annan en board fee ki rezonnab parey PS Finans i dir, e donn nou en lasirans ki ou vwar sa i rezonnab. Parske mwan zis an ekoutan mon pa vwar li rezonnab. Mersi. Mersi Onorab Afif. CEO. Mersi Chairman, mersi Onorab. Pour premye kestyon lo koze capital budget, sa 10 milyon Dolar ki ou'n met la apepre la, i zis pour SBC House sa. Sa i sa grant, sa lakor ki nou'n sinyen avek Gouvernman Sinwan pour build SBC House. So i pa pour lezot proze. Napa okenn lezot grant ki vin avek. I annan en bout konponan ki parey mon'n dir pli boner, Gouvernman Sesel i met en pe ladan pour bann konponan lokal pour sa proze. So, me i byen ou kestyon konsernan valer pour larzan i pertinan pour li kapab donn sa konteni pour tou, menm si i grant, pour donn sa lodyans e piblik sa valer pour larzan. Onorab, nou pe fer en kantite pour nou organiz nou anndan, pour nou kapab annan sa kaliber e kantite dimoun ki nou bezwen pour nou kapab lev e os nou kalite e kantite nou bann konteni ki nou pou. I pou pran en pe letan akoz parey ou konpran, ou kapab konpran change management i pran en pe letan, nou fek la 3 mwan. Ou bezwen organiz ou top down avan pour ou kapab fer ki tou, pa zis lo kote progranm, tou keksoz ki nou fer dan SBC, whether it is fuel, whether it is bann goods and services ki nou pe gannyen avek bann supplier pour reprezant valer pour larzan pour taxpayer. Pour lo kote board fees, mwan mon kapab dir ou ki sa board ki mwan mon pe travay avek i tre angaze, i tre hands-on. Ou kapab dir nou ganny Egzekitif diferan batalyon dan tou, from the top, from the sides, avek from the public li menm. Ki fer ki nou, i gid nou pour nou kapab motive, pour nou kapab lev nou standar e deliver. I enportan pour dir, si a mon avi, si ou krwar i o, oubyen i en matter lopinyon. Sa desizyon ti ganny fer avan nou de Deputy CEO ti ganny, e sa en desizyon board, e nou ex-proviso members of board, i ti ganny fer le 20 Zen 2017 par the board ki li dan son sazes in konpare, i dir anba SBC Act, e legalman i tonbe pour li pran sa desizyon. Mon pa tro kapab benchmark avek lezot, mon war en benchmark avek Electoral Commission, e sa i en benchmark ki petet tou dimoun pou annan son lopinyon, son pwennvi lo la, mon pa pou kapab tro komant lo sa bout. Mersi. Mersi CEO. Onorab Afif. Zis en pti kestyon, ki frekans sa board i rankontre? Mersi. Mersi Onorab. CEO. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. As a minimum tou le mwan. Ler mon ti fek ganny apwente, ti annan every 2 weeks pour nou kapab met keksoz an plas. Apre i annan bann komite ki zwenn. Parey i annan komite ki oversee pour SBC House, li menm. Apre i annan Editorial Content Committee ki li i zwenn li osi. Mon pa pou kapab klarifye konbyen, me selman i annan sa de komite ki egziste la, ki osi i form par, ki bann subcommittee. Bon, selman minimum tou le mwan. Ok, mersi. Mon annan en demann question arising, mon a donn Onorab Afif avan. Wi, si mon kapab fer en sizesyon, Mr Speaker, petet prenon kont ki zot pe rankontre en fwa par mwan, mon vwar li en pti pe parey tou larestan board ki dan Gouvernman, zot devret adopte zot, sa se mon sizesyon, en nouvo rezolisyon ki redwir sa bann board allowances pour vin en allowance ki rezonnab. Mon pa konnen si Chairman 4000, 3500, sepa, apre larestan en pti pe mwens. Mon krwar sa ti a fer sans. Prezan mwan mon pa ti pou sizere menm koupe, mon ti a sizere sa ekstra ki zot annan, pas sa avek staff. Parske staff se zot ki pe vreman travay, zot la 30 zour zot. Tandis ki sa i vin en fwa par mwan. Sa i mon sizesyon pour PS Finans. Mersi. Ok, mersi Onorab Afif. Sizesyon PS in pran on board. Onorab Henrie. Wi, touzour lo sa pwen, Mr Chair. Mon konsyan ki ou bann staff laba deor pe tann sa lenformasyon and they are not happy avek sa zafer board fees, akoz board pour desid serten desizyon pour bann staff. Par egzanp zafer bonus. Si devan board e board i ale i dir koup bonus staff, zot pour dir be selman ou donn ou lekor 11,000. Selman sa board i bezwen eksplik staff akoz in pran sa desizyon. Mon konsyan pour dir ler zot in fek vini kekfwa pour donn ou en koudmen zot in fer en travay en pe plis. I annan bann sub-committees ki zot in fer pour zot kapab ed SBC. Be selman zot pour bezwen zistifye sa desizyon akoz zot in pran sa kalite allowance. Be selman mon pour still siport demann ki Onorab Afif in fer, ki zot konsider redwir. Parski pour mwan 11,000 i senpleman pa akseptab. Mersi bokou. Ok, mersi Onorab Henrie. Mon ava pran Onorab Ghislain ansanm, apre CEO i ava reponn. Onorab Ghislain. Mr Chair, si mon pe ganny byen konpran, CEO in dir larzan board in deside akoz zot pe met zot at par avek Electoral Commission. Be Electoral Commission i bann constitutional appointees e i zot louvraz pour zot fer sa. And what about board SBC, si zot pe konpar zot avek sa, zot pa bann constitutional appointees pour zot donn zot lekor en saler parey. Ok. Ok. Mon a les CEO fer komanter lo sa de MNA ki'n entervenir, apre mon annan ankor de. CEO? Yes, go ahead, CEO. Mersi bann Chairman e bann Manm Onorab. Pour consider reducing, sa i pa dan mon purview, sa i pour Board pour deside. Zot ki annan lotorite pour fer li. E lo kote osi sa pwen constitutional appointees, pwen i note, me sa i en desizyon ki pour, mon kapab dir above my pay grade. So sa i ava fer ki i ava ganny refer avek bann dimoun konsernan. Ok. Mersi, mersi CEO. Avan mon donn parol PS Payet, mon annan ankor de Manm ki pe entervenir lo menm pwen. PS, mon ava les zot poz zot kestyon, apre ou a kapab reponn tou. Onorab Arissol. Mr Speaker, mersi. An relasyon avek sa ki bann lezot Manm pe dir, depi nou pe fer prosesis Bidze, plizyer lorganizasyon in vin dan nou Lasanble, letan nou'n demann zot an term bann board allowances, sakenn in donn en varyasyon konbyen zot gannyen. E mon rapel letan SIB ti vin la, zot ti dir ek nou poudir zot, zot in etabli pour zot avek norm ki PS Finans avek Minister Finans zot in etabli. Be selman letan mon ekoute, still napa norm. E mwan en kestyon ki mon ti demande, napa norm dan bann board lo lakantite ki zot gannyen. Prezan kestyon mon demande, eski i annan en norm dan kantite dimoun ki asiz lo sa board e napa en ceiling pour konbyen zot gannyen? Oubyen i annan ceiling, be selman napa kantite, i annan board, nou'n aprann poudir i annan board ki annan 19 manm, i annan 17, i annan 16, i annan 4, i annan pa zwenn ditou, i annan i zwenn de fwa par an, i annan i zwenn trwa fwa par an, i annan zot zwenn tou le mwan. Konmsi i annan en dezord lo sa kote ki nou apel board avek bann allowance ki zot gannyen, menm si zot board ki deside. Akoz letan mon pe koz avek en ansyen manm board SBC, i dir mwan zot letan zot ti ganny 2500, e sa ti ganny regilarize dapre DPA. So be kote DPA i antre letan nou pe koz sa bann zafer? Sa i enn. E letan mon tann Onorab Henrie dir pour travay ki zot pe fer, be mwan ler nou ti pran lannen pase, nou ti travay ziska 10 er diswar, mon pa'n ganny nanryen ek Lasanble mwan. Mon pe rode akoz nou kontinyen annan sa balans. Enn, sakenn i fer enn, lot i fer lot. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab Henrie. Onorab William. Mr Chairman, mon ti a kontan demann CEO si i kapab dir nou an relasyon avek sa ki nou pe diskite la, bann travayer ki basic salary i konbyen e konbyen zot maximum allowance? Mersi. Mersi Onorab William. Dernyen Onorab Ferrari. Mr Chairman, sa kestyon pour vini la, pour leve, akoz nou'n fini ek bann Minister, la nou pe antre dan bann agencies, bann corporations, eksetera. Donk PS i konnen poudir sak fwa sa bann Bidze pour vini, board fees pour sa. Mwan mon ti ava sizere ki PS in endike avek nou poudir i annan en serten, ki mannyer ou kapab dir sa? Sorry? En serten policy. I annan en serten policy ki'n ganny agree. Tyeke PS avek Minis, avek mon pa konnen. E annou fer rekomandasyon ki tou bann board i abide by sa policy. Pour nou pa bezwen ale vini ankor. Ou konpran? Mon Yes. Ale Onorab Ferrari. Ok. Order. Mon zis fini. Order, laparol. Mon zis fini avek Onorab, mon zis fini avek Onorab Pillay. Order. Laparol i pour Onorab Ferrari. I pour Onorab Ferrari. Ale Onorab. Pa pour Onorab Pillay laparol. Ler mon pe koze, la mon bezwen fer parey Onorab Andre i dir, aret malelve. Ale Onorab Ferrari. Poz ou kestyon Onorab. Non, non, se tou, mon ti anvi dir li aret malelve, se tou. Bon, mon a donn laparol CEO apre PS. CEO Dupres. Lo premye kestyon Onorab, mon napa detay saler la avek mwan. I varye evidaman. I annan en range of saler depandan ki travay ki bann staff pe fer. So petet ou a ganny en range. Mon pa pe kapab dir ou ki saler ou pe demann mwan, saler de baz, mon pa tro kapab. Ok. Yes, Onorab William. Mr Chairman, zis pour donn en legzanp, par egzanp nou bann cameraman ki pe travay avek Lasanble, eski zot pe ganny overtime, ganny allowance, konmsi zis pour nou fer serten konparezon. Mersi. Ok, mersi Onorab. CEO. Ok, mersi Chair, mersi Onorab. Wi, zot ganny allowance, zot ganny overtime, sa i part of zot, either zot scheme or zot package. Mon napa sa bann figir avek mwan, sa mon konnen i annan zot gannyen. Petet ki nou kapab fer, nou kapab provide ou offline avek sa bann detay e pa neseserman la dan sa forum piblik. Mersi. Ok, mersi CEO. PS Payet. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Zis pour azoute ki nou annan en framework ki ti ganny approve by Cabinet of Ministers e sa ti konmans aplikasyon an Zanvye 2016. Dan sa framework i annan bann diferan fees ki aplikab. Par egzanp kategori 1 se bann commercial entities. Commercial entities the way nou ti kalkile, nou ti fer kalkil lo la, nou ti vwar en pe zot bann asset, ki grander asset zot annan, ki grander kantite staff zot annan, e kantite reveni ki zot kolekte, the risk factor. E lo la nou ti annan diferan grad dan nou bann kalkilasyon e sanmenm ki nou ti donn li konbyen par egzanp SEYPEC son Chair as per the policy i sipoze ganny 7760 e en normal member i ganny 5173. Pour en lot par egzanp Property Management Company i sipoze son Chair ganny 4720 avek son manm i ganny 3146. Apre ki nou ti revwar par egzanp i annan bann enstitisyon Gouvernman par egzanp Planning Authority avek National Tender Board ki zot meet tou le semenn zot bezwen meet akoz nosyon zot travay. E pour zot, zot Chair i ganny 8500 e zot manm lezot manm i ganny 6800. Bann lezot kategori nou annan kategori 3 regulatory bodies zot Chair i ganny 4573, zot manm i ganny 3800. E dan kad SBC i tonm li lo category 4 service providers, education and information bodies zot osi 3800 zot Chair, apre 3048 zot ordinary member. So definitivman zot bezwen servi sa policy, zot pa kapab an deor lezot policy e nou konman Minister Finans nou bezwen vwar akoz desizyon in ganny fer, in ganny fer par bann manm pour zot annan sa defayans lo la. Ok, mersi PS Payet. Mon pou donn laparol Onorab Churchill Gill en pti kestyon. Onorab. Wi, baze lo sa ki PS in dir nou, i kler ki sa bann fees i pa devret koumsa, alors i devret ganny met parey i devret ete. Mersi. Ok, mersi Onorab Gill. Onorab Sebastien Pillay. Mersi Mr Chair. Mr Chair, mon siport bann travayer SBC. So mon kestyon i go back to sa Scheme of Service bann travayer SBC. SBC i enn bann landrwa kot bann travayer i annan plis leksperyans travay e ou annan bokou bann long serving employees. So ler ou build zot Scheme of Service sa ki ou pe donn zot la, eski ou'n pran konsiderasyon zot leksperyans travay akoz ou konnen ou annan bann travayer osi dan SBC ki pa'n ganny sans al fer training pour ganny bann sertifika ki pa neseserman mean ki zot less qualified than en dimoun ki pou fek antre. So ki mannyer anba Bidze, Mr Chair? Onorab Ferrari aret malelve mon pe koze. Go ahead. Mersi Mr Chair. Go ahead, Onorab. Parey mon'n demann ou, ki mannyer ou'n inbuild dan ou Scheme of Service pour pran konponan leksperyans ki sa bann dimoun i annan? Sa i mon premye pwen. Mon dezyenm pwen, ou annan bann travayer osi ki fer servicing lo bann lema ki zot annan. E aparaman dapre bann resers, zot kapab ganny exposure avek serten konponan, pa radyasyon, me mon pa sir ki mannyer zot dir sa. Eski i annan par egzanp dan sa scheme ki nou'n prepare la, eski i annan en risk allowance ki zot met an plas, pa zis pour sa kalite bann travayer, me pour bann lezot travayer SBC ki par egzanp ler i annan dezas zot bezwen ale al kouver avek zournalis eksetera. Eski i annan en konponan koumsa pour bann travayer? Mersi Mr Chair. Mersi Onorab Pillay. CEO. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Scheme of Service nou'n erite, i annan en parey mon'n dir pli boner, en serten need pour nou kapab revwar li, pour li pli ekitab e fair. So si i baze lo leksperyans ek kapasite dimoun versus si i napa kalifikasyon, mon pa pour kapab al an detay lo la in terms of the scheme. Annefe i annan scheme, i annan kad ki annan scheme, i annan kad ki napa scheme. So nou bezwen met en pe lord ladan. E ler nou met lord, nou bezwen fer li byen pour ki i pran en pe letan pour nou kapab revwar li e pour nou kapab benchmark li byen. Se pour sa ki nou'n resolve pour nou kapab lannen konmanse fer li byen avek external help pour benchmark kote nou bann travayer i bezwen ganny remunerated. Selman i bon nou balanse, Onorab. I annan serten sizesyon ki i annan zournalis pe ganny peye plis ki Minis. Apre i annan la ki pe sey dir petet i pa pe ganny ase. Mon pa dan pozisyon pour mon kapab disclose dan detay bann saler, akoz mon pa mazin bann figures byen. Me selman nou bi, ki nou bezwen fer konman en lorganizasyon, fer ki zot ganny adequately rewarded pour sa travay ki zot pe fer, kont teni tou sa bann keksoz ki ou'n dir, travay aswar, eksetera. Pour rigging mon kapab dir, akoz sa ti en pe dan domenn avan ki mon ti ladan, ki i annan bann risk par radyasyon, akoz ler ou pour monte ou sipoze kapab tenny sa sistenm, me i bezwen ganny manage. Riggers i en legzanp tipik. Napa dan market, ou pa kapab ale pour ou kapab dir mon pour al recruit en rigger, ou pa pour gannyen. I demann en bon pe training, en bon pe standar, e sa dimoun pour li kapab willing to work at heights. Pa bokou dimoun ki kapab bezwen fer sa. Therefore, ou bezwen pey en rigger dapre sa market value ki i dikte. E i napa, savedir i annan en problenm supply. Apre i sa kantite training e kapabilite ki sa dimoun i bezwen pour li kapab fer li. Eski ou demann mwan si nou pour bezwen, par egzanp sa en kategori ki nou bezwen revwar? Wi, a mon avi wi. Me mwan mon ti a prefere i ganny fer endepandaman avek nou, konman i ganny benchmark avek lezot. E sa ki nou ti resolve pour nou kapab fer, ki annan en revwar tou nou bench saler dan SBC pour war ki konpetitiv, ki i rezonnab e i ankourazan pour dimoun kapab travay. Mersi CEO. Onorab Pillay. Mersi Mr Chair. Prenon kont larepons ki ou'n donn nou, ki kantite letan, akoz nou kontinyen donn SBC en bidze. SBC i bezwen sa bann dimoun ki la anndan, sa bann cameraman, tou sa bann dimoun ki la anndan pour li fer li fonksyonnen. E annefe SBC in fonksyonnen akoz sa bann dimoun in reste ek SBC, zot in lwayal avek SBC. So ki kantite letan ankor ki SBC i bezwen? Si ou kapab donn nou par egzanp en dele letan, nou annan Chairman Assurance Committee isi, ki a kapab annan en follow-up ki ganny fer par Lasanble pour vwar kan ki SBC pe pare pour roll out avek sa plan pour revwar konpozisyon reminerasyon pour sa bann dimoun ki annan 25 an, 30 an. I annan dimoun mon rapel mon ti ankor pti tonton ti pe pas dan distrik pe zwe film dan distrik. So ou konnen i bann dimoun ki'n lwayal e ler ou annan sa lwayote anver lorganizasyon, ki mannyer zot SBC pe vwar pour li sey reward sa lwayote ki annan, tout an prenon kont ou konstrent bidzeter. Si i annan, fer nou konnen pour ki nou konnen davans ki i annan serten travay ki zot pe fer pour zisteman amelyor kondisyon travay sa bann dimoun. Mersi Mr Chair. Mersi Onorab. CEO. Mersi Mr Chair. Mon krwar mon'n dir avek Onorab pour dir wi nou pe fer serten travay, sa kantite letan sa travay i bezwen ganny, i pour ganny fer, i depan lo konsiltan e lafason ki zot adopte nou bann terms of reference. E sa nou pe travay lo nou bann terms of reference. Mon'n fek fini fer sa dan Foreign Office. E avan mon ti vin la. Ziska konmela nou pa ankor ganny rezilta sa benchmark, fundamental pay review konman ou dir. I depan ki kalite konsiltan ou rode, i annan lokal, i annan enternasyonal, e nou bezwen fer li ki menm sa prosesis nou bezwen fer li due process ki nou advertise. Nou dir nou pe fer sa revi e la nou terms of reference. Nou pe prezan la konmans terms of reference presizeman pour nou vwar sa ki mannyer nou kapab fer li pour nou kapab reward nou bann dimoun pli byen. I pa demann sa kestyon Onorab, ou pe prezimen pour dir i annan kekfwa ki pa pe ganny reward adequately. I fair enough. E i annan lezot pwennvi ki annan ki dir ki pa pe ganny, i annan ki pe ganny tro reward adequately within SBC e outside of SBC. So nou bezwen balans li e regularize sa byen. E nou egzekitiv SBC nou pa dan pozisyon pour nou kapab fer sa. E pli byen ki ganny fer endepandaman, e endepandaman i depan lo sa timeline ki sa konsiltan ki ganny sa travay pour fer. Mwan mon pe hope ki by Avril par egzanp, nou kapab annan en pe progre pour nou kapab konnen kote nou stand avek sa size saler. Ok, mersi CEO. Onorab Pillay. Yes, Mr Chair. Zis en dernyen pti pwen. Ou annan en gro konponan Bidze pour bann acquisition of high-tech equipment. E mon pa konnen ki dernyen fwa SBC in fer en customer satisfaction survey pour vwar si piblik an zeneral i satisfe quality oubyen kalite oubyen kantite progranm ki zot pe pase lo SBC. Eski sa i en keksoz ki zot anvizaze fer? E pour sa acquisition of high-tech equipment, eski sa pe al towards increase zot quality of bann lekipman ki zot annan pour provide better quality programs, oubyen i en keksoz ki relate zis spesifikman avek sa digital television ki zot pe provide? Mersi Onorab. CEO. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Sa high-tech equipment wi, i annan pour fer avek bann lekipman ki nou bezwen aste pour nou move dan digital transition. Apre pour maintain nou bann lekipman ki deza egziste. Digital transition li menm i pou anmenn en os dan kalite, dan fason ki nou resevwar signal e servis ki nou pe evidaman anvizaze pour donn lodyans. Lodyans li menm ki ava deside si servis in monte oubyen non. I ti dan mon lentansyon right from the start pour nou kapab fer en audience survey, pour nou konnen kot nou ete, konman nou kapab benchmark, eski 6 mwan, 1 an DC nou'n amelyore oubyen non. Akoz parler nou pa kapab servi neseserman subjective kind of feedback, me enn ki nou kapab mezire progre. Pour sa i annan en kou pour fer li e nou sistenm ki nou annan la, i pa ed nou pour nou kapab fer, i pa posib pour nou kapab fer cost effectively pour nou kapab ganny en audience survey comprehensive. I en keksoz ki mon ti ava voudre kapab fer. Nou ganny feedback, nou try and get the feedback as much as we can dan diferan fason. Nou pe relans, well, revamp nou website pandan, avan lannen fini, ki pou allow nou pour nou ganny en pe plis feedback from our audience lo ki kalite nou bann progranm, eksetera. Mon dakor avek ou kestyon ki pe esey dir, eski sa larzan ki nou pe depanse i pe donn nou valer for money pour nou bann dimoun ki pe donn nou sa larzan? E sa i en kestyon pertinan ki nou bezwen kontinyelman revalidate pour nou kapab amelyor nou, nou fason fer. E nou bezwen kapab capture sa dan en fason efikas. Pour le moman nou napa en fason pour ganny menm 2000 feedback, son letan of man hours pour kapab process li, pour kapab sif li, i bokou. Nou ti fer en staff survey avek 200 staff, ti pran nou en mwan pour nou kapab gather, pour sa i konsernan staffing, pour nou kapab gather tou bann komanter, tou bann metrics pour nou kapab servi. E sa i pe ganny servi pour nou mezire si i annan improvement ankor 6 mwan, 1 an DC. So i lentansyon pour nou fer en survey, me nou bezwen fer li dan en fason en pe efikas. E sa osi nou bezwen en pe led. Mon krwar nou website i a ed nou pour nou kapab met sa. E menm dan li menm nou pe dir, be ler ou pe fer li lo website, ou pe disenfranchise en pe dimoun ki pa ale lo website. E i annan en balans la, e pour nou fer en survey ki pour fer tou dimoun involve ladan, i pou koute. Be sa i bezwen keksoz ki regular osi sa, pour nou kapab kit azour 6 mwan, toulezan. So the best way, se efficient way, se fer li online. Mersi Onorab. Mersi Chairman. Mersi CEO. Avan nou al lo en vot, mon annan de pti kestyon mwan osi. CEO, brefman, konbyen travayer SBC i annan? Dan, si proze i al byen, kekfwa dan 3 an, 4 an, zot annan, zot ganny zot SBC House, ki pou arive avek Hermitage. Apre sa progranm al ver digital, i en keksoz ki nou'n tande for the past 10 years, e nou'n toultan vwar logmantasyon dan Bidze SBC ki'n vize ver acquisition of equipment pour sa progranm. E a en moman ti menm dir pour dir bann telespektater ti pou bezwen aste en lantenn pour met avek zot lakaz pour resevwar sinyal. Petet klersi nou, dir nou pour dir si i annan bann acquisition of, e la ozordi nou pe tann otreman, nou pou servi decoder. Acquisition of equipments ki'n ganny fer dan bann past budget over the past, parey mon pe dir apepre 10 an, ki petet, mon pa dir in en waste, me ki'n obsolete, e lefe ki prezan nou pe sanz sa modem transmisyon, ki bann telespektater pa pou bezwen met en gro aerial ankor parey dan 1981 ler RTS ti konmans broadcast. Zis klersi nou bann, sirtou bann telespektater osi la. CEO, mersi. Mersi Mr Chair. Mon krwar mon'n mank ou premye kestyon, apre mon'n vin... Pardon? Ok, premye, konbyen travayer SBC i annan an tou? Nou annan nou total 237 staff, Mr Chair. Ladan 221 i full time, 16 i part time. Ok. SBC House ki pe ariv avek Hermitage? Lo SBC House ou ti pe demann konsernan kou loperasyon? Non, ler zot in plizoumwen move tou zot bann transmisyon and all that into SBC House, eski zot pe larg Hermitage, eski zot pe tenir Hermitage pour other uses? Mersi Mr Chair. Wi, valid kestyon. Nou ti a kontan tenir Hermitage for other uses, me sa pa nou desizyon. Hermitage i pour Gouvernman, i pour Leta. Ki nou ti a kontan vwar ki Hermitage i vini, i vin konman en backup recovery site. Nou en public broadcaster nasyonal, i pa neseserman en bon keksoz pour annan tou ou asset dan en sel landrwa. So nou pe anvizaze pour ekrir Gouvernman pour demann zot at least en serten parti of Hermitage ki ganny kite pour bann lekipman backup ki SBC i bezwen. Sa i therefore depandan lo Gouvernman. Ok, dernyen kestyon. Lot se anver digital, aste lema, en gro lema oubyen non. Se sa ki mon'n konstate ler mon'n vwar sa proze DTT, ki i anmenn en kou lo taxpayer dan de trwa fason. E enn se ki nou bezwen manage kantite li sa taxpayer ki deza pe fund SBC via son alokasyon pour li pa tro annan sa gro kou lo li. E se sa ki nou ti propoze ki wi, i annan petet ki pour bezwen aste en lema, e depandan kot i ete, or sa lema i pa sa kalite lema ki pour allow ou pour resevwar digital. Be avan nou aste lema, nou dir pa aste konmela ou lema, teste li avan, apre ou ava aste. Sa nou pa, SBC pa dan sa bout pour li aste lema. Selman ki nou, nou'n dir, vi ki ou ti deza lo en sistenm ki nou, nou pe dir ou la lo en lot sistenm, nou ava donn ou ou premye set-top box free. Sa ti sort of diskisyon e konpromi ki nou krwar i annan. Apre ou'n demann kestyon lo akizisyon bann lekipman. Eski i annan lekipman petet ki'n ganny acquired over the past years, ki prezan petet lafason ki zot pour ale ver sa progranm digital ki pour obsolete, ki zot pa pour servi? Mersi Mr Chair. Mr Chair, teknolozi i bouze toulezan, tou kou. Mon pa krwar, e pour mwan pour reponn ou spesifikman pour digital transition, mon krwar larzan ki'n gannyen pour sa i over the past 2 years. E sa i pour sa proze spesifik. E mwan mon kapab dir ki sa larzan ki'n gannyen in ganny byen depanse, ase byen depanse pour sa proze digital transition ki SADC ti aprouve, ki ti ekspekte tou bann pei in transit by 2016. 2016? Wi, mon krwar 2016. So pour sa bann lenvestisman ki'n ganny fer anver sa proze, mon kapab dir pa en larzan gate. Nou pour annan digital system, i pe vini, me nou, nou bezwen fer sir ki ler nou roll it out, nou roll it out de fason ki reliable, ki nou pa pe kapab roll back. I annan en ta pei parey Maurice, parey Sid Afrik e lezot pei Lafrik ki'n roll out, in taye in roll out, in fer switch over, e zot pe ganny bon pe problenm, both for konteni e lafason mannyer zot pour kapab kouver larestan nou popilasyon. So sa i en challenge pa zis pour Sesel, me pour lezot pei ki'n ganny sa pour manda oubyen ganny sa challenge pour li roll over to digital. Sa larzan ki'n gannyen, mon repete ki mwan ki mannyer mon'n vwar li, evidaman apre sa 3 mwan assessment of sa proze ki enportan, sa larzan ganny depanse Mr Chair, i pe ale, in al byen pour li kapab pour sa bann lekipman. E mwan mon satisfe sa bann lekipman ki'n ganny aste, ki pour kapab deservi nou piblik for the foreseeable future. Mersi. Mersi CEO. Bon, PS, gid nou lo vot. En moman, en moman PS, mon annan Onorab Sebastien Pillay avek Onorab Afif. Onorab Afif. Mersi Mr Chair. Mon ti le zis fer le pwen ki nou pozisyon lo sa kote latab se an prensip nou dakor avek Bidze eksepte nou ti a demann Minister Finans silvouple pour revwar sa bann Board fees e set li a en nivo ki zot santi i reflekte norm dan Gouvernman. E larestan larzan distribye li pour staff. Nou pa pe dir freeze oubyen koup okenn. Se en pozisyon ki mon krwar i rezonnab. Mersi. Mersi Onorab Afif. Onorab Pillay. Onorab Pillay. Mersi, mersi Mr Chair. Onorab Henrie, Onorab Henrie, mon annan laparol. Thank you. Thank you. Mr Chair, Onorab Afif in lev lanmen, nou lev lanmen ansanm, i menm size. Zisteman, nou ti a kontan ki Minister Finans i come back to avan, si nou kapab, avan nou fini budget process, e dir nou si zot in angaz zot dan serten diskisyon pour vwar, sirtou pour asire ki annan parite, me osi pour fer sir ki nou, nou pa oule ki si personn pe fer son louvraz, i pa pe ganny remunerated, obviously, me selman fodre i annan serten fairness across the board pour bann dimoun ki lo bann board. Mersi Mr Chair. Mersi Onorab Pillay. OK, PS. Mersi Mr Chair, mersi tou le de Onorab. Nou take note propozisyon. E nou osi nou bezwen fer sir ki board i ganny remunerated as per the policy. Mon krwar bann lezot manm ki lo board SBC i bezwen konpran ki i annan en policy ki'n approve by Cabinet of Ministers an Zanvye, e nou bezwen enplimant li as per ki Cabinet in approve. E si zot vwar kekfwa i tro ba, zot sipoze retourn kot Minister Finans an menm tan ki nou ti kapab rediskit avek Cabinet of Ministers. So as per the policy, nou bezwen met li as per the current policy. OK, mersi PS. Prezan gid nou lo vot. Pour vot, i lo paz 123, ki en lavaler 109 milyon 393 mil 260 roupi. OK, mersi PS Payet. Tou manm ki an faver Bidze SBC? Okenn manm ki kont? OK, Madanm Clerk. Mersi Mr Chair, 21 manm an faver. Mersi. Mersi. Savedir Bidze pour SBC pour 2018 in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. Bon, avek sa mon ti a kontan remersi CEO Dupres avek son Financial Controller parmi nou apremidi. CEO, mersi bokou e nou eskiz ou parmi nou. Bon, pour larestan lazournen i reste nou en Head ki nou pour pran la, Anti-Corruption Commission. Mon ti a sizere ki nou pran li en sel tre nou ale. Si nou fini 4er, nou fini 4er. Si nou fini 4er15, nou fini 4er15. Bann zofisye in fini arive. OK, i pa en gro Head. OK, mon sizere ki nou pran, nou fini en sel kou. OK? OK, PS Payet, ou dakor? OK? Bon, mon ava demann Parliamentary Reporter pour apel bann zofisye Anti-Corruption Commission. Petet osi pour zot lenformasyon, mon ava donn zot en pti pe progranm travay pour sa semenn. Demen nou pour rankontre ankor full day. Nou annan ankor sa bann bodies ki pour tonm anba, parey nou pe fer la depi apremidi. Merkredi nou pa pe rankontre, akoz Merkredi Minister Finans i pe al fer serten travay, PS Payet avek son bann zofisye pe al fer serten travay, pour zot osi prepar zot pour ler zot vini Zedi, zot ava dan en pozisyon pour zot kapab reponn kestyon bann Manm vizavi Bidze Minister Finans. E nou pe mazinen ki par Vandredi nou ava kapab tous tou bann Heads e nou a fini avek Bidze. OK? So Merkredi Lasanble pa pe rankontre. Bon, mon ti a kontan swet labyenveni Miss May De Silva, CEO Anti-Corruption Commission, akonpannyen par Miss Nisreen Abdul Majid, ki Commissioner of the Anti-Corruption Commission. Toulede welcome parmi nou e nou ava demann bann Manm ki pare pour entervenir pour lev lanmen. OK, Madanm Clerk. Mersi Mr Chair. Lo kote Parti Lepep mon annan selman Onorab Charles De Commarmond avek Onorab Sebastien Pillay. Mersi. Madam Deputy Clerk. Mersi Mr Chair. Lo kote LDS mon annan Onorab Afif, Onorab Henrie, Onorab Ferrari, Onorab Hoareau, Onorab Andre, Onorab Larue avek Onorab Arissol. Mersi. OK, mersi. Bon, nou a konmans avek Onorab Arissol. Non. OK, Onorab Pillay. Onorab Stephen Pillay. Mersi Mr Chair. Bonn apremidi a tous. Kestyon Mr Chair, mon annan pour demann Anti-Corruption Committee lo konsernan son rent ki i pe peye, kote i ete lokasyon e ki konbyen i pe pey sa rent par mwan. So bann ankor parey nou ti dir Board members fees, konbyen par mwan i pe gannyen e konbyen zot annan lo Board. Housing wages in kind, mon vwar R450 mil pour konbyen dimoun e konbyen staff zot annan dan zot departman, dan sa Komite Anti-Corruption Committee. E si in annan okenn prosekisyon pandan depi le 31 Mars ziska la ki zot in kapab fer pour anti-corruption, okenn case ki'n ganny mete. Mersi Mr Chair. OK, mersi, mersi Onorab Pillay. CEO De Silva. Bonn apremidi Chair, bonn apremidi tou Onorab. Mersi pour kestyon. Nou rent i R400 par square meters. Nou annan nou 285 square meters. An total nou rent i R123 mil. Apre nou annan, ler ou pour fer ou kalkilasyon ou a vwar pour dir i annan 9,949 ki sa i include nou service charge. Nou baze lo 4enm floor Victoria House e sa nou rent par mwan. Nou annan nou 12 staff, enkli mwan. Nou annan nou 7 manm lo nou Board. Zot ganny zot 16 mil, dir zot en pti moman, 16,673 par mwan. Sa i en saler, i pa en allowance. Nou Act, wi, dan Lalwa. Nou Act i remunerate zot konman en saler, i pa en allowance. Nou housing i vin R50 mil par mwan. Sa i cover pour nou Chair avek en housing allowance ki osi available pour CEO, an vi ki sa louvraz i high risk, apre i annan security issues. Apre bann dimoun ki nou pe investigate, i bann dimoun ki nou a dir i bann dimoun dan bann areas parey blansisaz larzan, dan drog, epi bann lezot osi ki'n anrisi zot pos, me selman ki kapab annan larzan ki kapab vin fer mwan ditor. E lezot staff ACCS osi. Prosekisyon. Sa Lalwa in ganny asante, assented an Mars lannen pase 2016. Nou bann Commissioners in ganny apwente Out 2016. Mwan mon'n ganny apwente le 16 Mars sa lannen. Ler mon'n antre Anti-Koripsyon ti annan de staff, en resepsyonnis avek en complaints officer. E dan sa 7 mwan ki mon'n la, mon'n pe recruit sa bann staff, nou pe set up. So pour le moman nou pankor al dan sa domenn prosekisyon. Pa nou ki pour prosekit bann dimoun. Nou prepar nou bann rapor, apre nou anvoy nou rekomandasyon kot Attorney General. Mersi. Mersi CEO. Onorab Pillay. Si mon'n byen konpran lenformasyon, R620mil ou pe dir mwan rent par mwan, oubyen mon pe vwar i drol mon pe ganny R180mil par mwan rent ou pe peye. R180mil par mwan. OK. 2 milyon, anba office building rent i 2 milyon 160 diviz par 12, mon ganny 180 mil. Onorab, mon krwar CEO in mansyonn de lezot rent. Mr Chair, anba other rent i R50 mil i annan lo la, lo details. OK. Sa i zis pour office building rent. All right. OK, CEO. Onorab, ler nou ti'n bidzete pour sa, ou i vre ki ou'n dir mwan i 140 mil par mwan. Ler nou ti'n bidzete, nou ti'n enkli lo kalkilasyon en VAT. Selman mannyer zot in sarz nou, napa VAT lo la prezan. Selman sa i bezwen ganny aziste ki mon mazinen poudir lo nou PPBP dokiman, i ava ganny reaziste. Mersi. OK. Mersi CEO. Onorab Pillay. La i normal, nou kapab tir 1 milyon kekfwa lo rent avek other taxes, kekfwa nou kapab ganny en pti larzan lo li. Mersi Msye Speaker. OK. Non. OK. All right, mersi. 140 mil par mwan ki nou ti'n prozekte. Selman i vin 123 mil, so napa 1 milyon savings ladan dan en an. Non, sa diferans pa pour 1.4 million. OK, nou ava les PS Payet apre i a fer kalkilasyon lo la si fodre. Bon, Onorab Arissol ou'n lev ou lanmen ou? Non. OK. Onorab Flory Larue. Mersi Mr Speaker. Mon kestyon i follow on avek sa ki Onorab Pillay in demande. Eskiz mwan, mon en pe malad. Eski CEO i kapab klarifye konbyen manm i annan lo son Board? E si i kapab klarifye Chair, lekel son Chair? Ou'n mansyonnen ki ou'n ganny allocate housing ek sekirite. Konbyen sa in ganny allocate pour housing ek sekirite silvouple? E how often ou Board i meet? OK, mersi Onorab. CEO. Mersi. Nou annan set manm lo nou Board. Nou annan en Chair, en Vice Chair avek senk Commissioners. Nou Chair i ganny en package parey en Ziz Lakourdapel. Nou meet en fwa par mwan. Sa lannen nou Chair in vin apepre 8 fwa so far. Ou'n demann mwan osi lo housing, li dan son kontra i vin en, ankor dan son kontra i R25 mil par mwan son allowance. Son saler ler i an rezidans i parey en saler Ziz Lakourdapel ki R55 mil e i fer, zot work li out pro rata. E ler i pa an rezidans i 36 mil ekek roupi. Mersi. Onorab Larue. CEO pa'n mansyonnen lekel Chair. E osi si i kapab dir nou ziska prezan konbyen case ki in anmenn Ankour avek sa kantite larzan ki zot in gannyen, konbyen ki zot in anmenn Ankour? OK, CEO. Nou Chair se Ziz Duncan Kazwanga, i baze Uganda. In deza en Mazistra avek en Ziz isi Sesel. Son, pour ka, cases, Parey mon pe dir, nou pa ankor prepar nou bann cases pour al prosekisyon. Pour le moman nou annan nou ozordi la 58 ka. Dan sa 58 i annan 6 ki i dan pending status. Savedir nou pa ankor log li pour lo nou complaints form. So nou pa pe kont sa 6 pour le moman, akoz zot dan sa pending stage. Nou annan 52 ka ki 30 i dan unit envestigasyon, apre 22 i dan complaint section. Nou, parey mon pe dir, nou annan de gro case ki mon pe ekspekte by lafen Zanvye, nou ava'n pare pour nou anvoy sa de case kot Attorney General. Mersi. Mersi CEO. Question arising, Onorab Ferrari. Zis en pti kestyon CEO. Eski i annan okenn interim orders ki'n ganny fer lo bann lenvestigasyon ki ou pe fer, an atandan ki bann case i fully devan Attorney General? Mersi. Mersi Onorab. CEO. Mersi. Wi, nou annan, lo en case nou annan 30 restriction orders pour le moman. Mersi. Mersi CEO. Onorab Clifford Andre. Mersi Mr Chair. Mr Chair, mon ti a kontan ganny en pti leksplikasyon lo local consultancy fee ki mon vwar i annan en sonm R50 mil, e pareyman pour foreign consultancy fee i annan R130 mil. Ki mannyer sa pe ganny fer? E training mon vwar i annan en R300 mil. Konmsi eski nou pe dir training zot staff oubyen bann lezot dimoun? Apre mon vwar en licensing fee, en license fee R26 mil. Kekfwa CEO i kapab dir nou konmsi what is this per se? Mersi. Mersi Onorab Andre. CEO. Mersi Onorab. Pour nou training fee, wi R300 mil. Anti-koripsyon, lalit kont koripsyon i en nouvo field travay dan Sesel. Alors nou pe konmans lo en baz kot very few nou bann profesyonnel i annan sa lekspertiz dan sa field. Zot annan kekfwa zot background dan lenvestigasyon, lapolis, forensic accounting, be selman lo anti-koripsyon i nou'n fer en plan ki nou pe travay avek Commonwealth, kot zot, zot annan zot sant Botswana e nou'n deza konmans anvoy nou staff laba. So nou'n bidzet li pour 300 mil, i ase rezonnab sa pour staff ki nou annan e pour nou plan ki nou annan pour nou fer zot al zot training dan anti-koripsyon. Epi sa osi i kouver anvoy, fer bann trainers vin isi olye ki tou staff toultan sorti ale. So nou pour negosye avek Commonwealth pour gade si sa sant i kapab anvoy zot bann trainers isi ki pli efektiv. Lo kestyon local consultancy, wi, annan ler nou pour bezwen pran en pe local consultants, i depan lo legal, lo accounting, forensics. So sa nou'n met en Bidze pour sa, pour servi local expertise. Foreign consultancy, sa pour bann ka kot i annan en eleman ki an deor nou zirisdiksyon. So sa i menm en Bidze ki pa ase, mon ava dir ou. Nou'n anploy en consultancy firm lo en case ki mon'n about negosye 6mil liv sterling pour zot servis, pour zot kapab fer bann envestigasyon pour le moman lo sa case. E sa i rezonnab. Zot ti'n demann mwan 15mil liv pour li, mwan mon'n about negosye li pour 6mil. So sa in manz tou mon Bidze sa lannen. E lannen prosenn mon krwar mon pour bezwen en pe plis, akoz parey mon pe dir, akoz annan ler bann ka i an deor nou zirisdiksyon, nou pour bezwen servi foreign consultants pour fer sa louvraz pour nou. Nou napa sa manda pour nou travay an deor. Lo size license, sa license i en license fee pour loto ler nou'n acquire nou loto. Mersi. Mersi CEO. Onorab Andre. Zis mon ti a kontan osi demann CEO pour provide nou avek bann pozisyon dan son Komisyon ek zot saler ek allowance ki zot pe gannyen. E pti an pasan, eski par lefe ki ou dir ou fek konmanse oubyen zot pe antre dan bann staz fer zot Komisyon vin en pe solid, eski ou krwar zot pe enspir konfidans dan dimoun? Akoz nou vwar lezot pei, de zour en Minis i ganny met Ankour par seksyon koripsyon. Konmsi sa bann zafer pa ase vit oubyen i tro lant e nou pa vwar sa rezilta. Mersi. Mersi Onorab. CEO. Wi, mon'n donn en lalis breakdown nou Chair pour tou staff ki travay kot nou. An vi ki sensitivities o size nou travay ki nou fer, mon'n deside pour mwan donn sa pour Lasanble vwar, nou open, selman zot parey mon pe dir sa lenformasyon i already available, mon napa problenm lo la. O size sa kestyon fer nou bann travay ase vit. Mon konpran poudir i annan en kantite ekspektasyon lo nou Komisyon. Selman i annan en kantite travay pour nou fer. Pour le moman parey mon pe dir, mon ti'n ganny en Bidze 8.3 milyon sa lannen. Mon annan de investigations officers, mon annan en case officer. E mwan mon'n dir toultan nou pa pou kapab travay ki mannyer ou a dir, pa political expediency, me plito legal, lo kote legal. Alors i annan en kantite lenformasyon ki nou bezwen anmase, fer nou bann, anmas nou levidans. So i time consuming en kantite sa. Alors parey mon pe dir, pour nou menm pe travay tou pour tou pour nou kapab ganny de gro case ariv kot Attorney General lafen Zanvye, mon krwar it's a great achievement pour nou, an vi ki nou osi dan en set-up phase. Mersi. Mersi CEO. Onorab John Hoareau. Mersi Mr Chairman. Mr Chairman, mon kestyon i baze lo service agreement ek outsourcing. Mon ti a kontan ganny en pe plis lenformasyon lo kwa ki ganny outsource. Dezyenmman, mon ti ava kontan osi konnen, mon'n vwar R103 mil pour hire vehicles. So mon ti anvi konnen en pe detay lo la, akoz zot bezwen bann hired vehicles. E localization of chairperson, eski sa i en pwen ki zot pe konsidere? Mersi. Mersi Onorab. CEO. Mersi Onorab. Pour sa security budget, an vi ki nou enforcement agency, nou annan en ta depans sekirite ki nou'n prozekte pour lannen prosenn. E an vi ki nou gard levidans kot nou, alors nou bezwen fer sir poudir nou annan en Bidze sekirite ki pour fer sir poudir sa i reflekte sa louvraz ki nou fer. Lo kote hired vehicles, ler mon ti'n konmanse nou ti napa en loto, nou ti annan en Bidze 350 mil pour aste en veikil ki pour multifunctional. Me ler nou'n fer nou premye procurement, nou pa'n napa ganny en veikil pour sa larzan. Alors nou'n rediskit avek Finans, nou'n vire en pe larzan dan Bidze e la i dan prose procurement e hopefully nou ava gannyen avan lafen lannen. E an vi ki nou'n bezwen, nou napa en veikil, nou'n bezwen pran en hired vehicle pour le moman. E dan kontra nou Chair i en chauffeur driven car i available pour li, alors nou'n bezwen fer sa available pour li osi. E pour sa kestyon lokalizasyon Chair, sa i en keksoz ki mon mazinen poudir i ava ganny diskite e pour vwar si i annan en nesesite pour le moman. E sa parey mon pe dir, mon pa kapab fer plis komanter lo la. Mersi. Mersi CEO. Onorab François Adelaide. Mersi Mr Chair. Bonn apre midi ankor en kou a tous. CEO, nou pe vwar poudir 2017 nou ti donn zot apepre 9.6 milyon roupi e la i pe monte pour ariv pre 12 milyon. Ou konnen nou pa kapab zis donn larzan pour nanryen ditou. Eski ou kapab konfirm ek nou si koripsyon Sesel i ankor en persepsyon ouswa i en keksoz ki reel? Mon dezyenm pwen, nou pe get Bidze i annan en pe larzan pour internet avek IT equipment. Mon pe demann ou si zot annan en website ki aktiv pour le moman e kote ki nou, nou kapab ganny zot lo website pour nou ganny bann lenformasyon e petet si nou annan bann keksoz ki nou osi nou anvi demann zot, nou kapab ganny akse avek zot. Mersi. Mersi Onorab. CEO. Mersi Onorab. Onorab, lefet ki nou annan nou 58 cases pour le moman, i vedir ki i pa en persepsyon. Koripsyon i reel dan Sesel. E nou'n fek fer en survey ki UNDP in fund pour nou kapab vwar ki dimoun i konpran lo koripsyon. E sa Bidze ki nou'n demande ki zot pe propoze se 11.9 milyon. Nou, nou ti'n demann apepre 14 milyon, an vi ki mon pe regard sa bann kalite ka ki nou pe gannyen. E pour mwan 11.9 i still en pti pe tro pti pour nou pour bezwen fer en pe savings pour regarde ki mannyer nou pour travay. I annan en kantite unknowns ki nou deal avek. Ler nou ti fek konmanse nou'n dir ok 8.3 i ok. Ler ou regarde par egzanp mon foreign consultancy deza en sel kou in fini dan en case. So parey mon pe dir i annan de ka koripsyon, i annan ki deal avek bann kestyon drog, blansisaz larzan. Alors mon pour bezwen en pe plis larzan lo sa kote lasistans foreign consultants, akoz mon napa sa manda pour mwan travay dan en lot zirisdiksyon an deor Sesel. Lo kestyon IT equipment, nou parey nou en lenstitisyon parey mon pe dir nou dan enforcement, alors nou bezwen fer sir poudir nou annan tou nou ekipman ki ase secure. Nou premye dan Sesel ki nou annan nou website pour ganny hosted lo en domain ki i endepandan e ki osi nou annan sa website ki ou pe demande la, li i pour ganny launch le 9 Desanm ki International Anti-Corruption Day. So an se moman i pe under construction. So i pour launch le 9 Desanm. Mersi. Mersi CEO. Nou annan en question arising. Onorab William. Mersi Mr Chair. Mr Chair, mon ti a kontan demann panel, lefe ki ou'n dir ki sa Bidze pa ase, e i annan en bon pe travay pour fer o nivo enternasyonal, mon anvi demande si ou pe konsider explore lasistans avek nou bann partner bilateral. An menm tan mon konnen i annan bann lorganizasyon ki pare pour ede. Eski ou pe konsider fer sa pour kapab asiste en pe ki zot travay i ava vin en pti pe pli eze? Mersi. Mersi Onorab William. CEO. Mersi Onorab. I en bon kestyon akoz nou pe konmans explore sa bann size regard pour nou fer bann louvraz korperasyon avek bann lezot pei. Moris i enn e mon'n deza etabli en relasyon avek ICAC Lil Moris. Zot annan menm sistenm Lalwa ki nou e zot koz Kreol. I bon marse pour nou al Moris e pour zot vin isi. E Commonwealth osi nou pe regard en pe kontra avek zot pour zot anvoy zot bann personnel. I still koute, parey mon pe dir, nou'n bezwen anvoy enn nou bann secondments dan lenvestigasyon ki Moris Commonwealth ti le fer en lagreman ek nou ki nou, nou met en bout Bidze e zot, zot pey son airfares, zot pey son saler, nou, nou ti bezwen zis rod akomodasyon. Mon ti napa ase larzan dan mon Bidze pour sa lannen. Alors hopefully by Zanvye nou a kapab siny sa lagreman ki enn zot bann investigations officers pour vin segonde lo ek anti-koripsyon. Bilateral, travay bilateral i pour mwan i enportan akoz parey mon pe dir sa i en louvraz, en area ki ankor well nef pour nou. Alors pour mwan i enportan ki nou servi sa bann lekspertiz ki an deor. Mersi. Mersi CEO. Onorab Sebastien Pillay. Mersi Mr Chair. Mr Chair, CEO in dir nou koumsa poudir i annan en pe challenges ki pe gannyen sirtou avek konponan Bidze ki permet li pour li fer public outreach program koumsa. Mon pe regarde par egzanp pour adverts oubyen pour bann events, mon pa pe vwar bokou larzan ki'n ganny bidzete. E mon pe prezimen poudir the more ki ou edik dimoun lo kwa ki pou war, kwa ki zot pou veye pour koripsyon, sa i pou ed zot osi dan zot travay ki zot pe fer. So akoz ki zot pa'n vreman met sa kantite larzan pour sa community oubyen bann public outreach programs? E si zot pe fer li, ki mannyer zot pe propoze pour fer li? An vi ki i enportan ki sa mesaz i ganny pase avek the wider population. Mersi. Mersi Onorab Pillay. CEO. Mersi Onorab. Wi, nou annan en Bidze ki kouver pour adverts. Selman sa i al pour recruitment sa lannen, i fini, i ase ser sa. Pour nou fer nou bann awareness campaigns, pour nou fer nou bann ledikasyon, program awareness, nou'n fek komanse, nou'n ganny larzan ek UNDP. Alors mon pa pe duplicate sa larzan. Nou pe fer en pilot program ziska Desanm la. E lannen prosenn EU in met en larzan aside avek Transparency Initiative pour nou travay lo la, pour nou fer sa progranm edikasyon. So again, i pa dan nou Bidze. Apre nou ava vwar nou menm lo sa larzan, I mean i en saving pour nou ki nou pa'n bezwen met li dan Bidze. E lo sa kote nou pe anploy en lot prevention officer akoz nou pe al travay dan public sector. E Transparency Initiative li pour travay dan sekter piblik avek dan sekter prive avek dan seksyon NGOs. So i en gran louvraz pour travay avek plis ki 100 government agencies pour monitor, pour fer sir poudir sa ledikasyon i pe pran lefe. Akoz i annan en kantite sistenm ek prosedir dan sekter piblik ki nou bezwen regarde pour dir ki dimoun pe abide by sa bann codes of conduct. E pour le moman personn pa pe police sa. So i pour nou responsabilite pour fer sir as part of nou progranm prevansyon ki sa bann keksoz pe arive. Mersi. Mersi CEO. Onorab Pillay. Yes, Mr Chair, baze lo sa dernyen bout larepons ki CEO in donn nou, i paret mwan pour zot pour annan en travay ase sibstansyel, sirtou si zot pe regard tou sa bann codes of conduct across public service. So eski Minister Finans in pran kont lanpler sa travay ki zot annan in terms of providing sa kalite Bidze ki zot bezwen pour annan sa zot annan larzan ki zot bezwen pour investigation, nou konpran, me i osi enportan ki zot annan sa regulatory function ki pe dir nou la ki bezwen fer. So eski Minister Finans in pran konsiderasyon sa? Si pa en keksoz ki petet zot devret osi pran konsiderasyon pour ki i ava kapab annan ase larzan zisteman pour li kapab fer sa travay ki bezwen fer. Sinon i pour war li seryezman limite e pour li rely lo European Union oubyen lo UNDP, mon krwar sa i zis en snapshot. I pa pour neseserman keksoz ki pour long term. So mon ti a kontan petet si PS Finans ti a kapab dir nou si i annan provizyon pour ki zot kapab met serten additional funding dan between now e lafen lannen pour lezot move from sa setup phase to a more practice phase. Mersi. Mersi Onorab. PS Finans. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Definitivman mon krwar konzwentman avek Anti-Corruption Commission nou diskite vwar si i egziste par egzanp i annan savings ki zot vwar ki kekfwa because of recruitment process ki zot annan ki zot kapab anvay bann lezot landrwa. Me tandis ki nou osi an Minister Finans mon krwar letan nou zwenn avek bann bilateral partners, nou diskite pour vwar okenn grant element akoz i egziste bann grant deor, me selman kekfwa Sesel pa pe tap in. So nou osi nou fer sir ki nou diskite, nou vwar ki kalite grant ki egziste e kwa ki kapab facilitate the process. Par egzanp letan EU ti pe diskit avek nou ki Gouvernman i bezwen met en part contribution e li EU i met en parti kontribisyon. So sa i bann diskisyon ki nou diskite avek bann lezot partners. Me definitivman kekfwa si Lasanble i vwar nesesite pour met additional, during mid-year review nou ava revwar. E konzwentman kekfwa avek sa savings osi dan rent, i kapab anvay sa savings dan bann lezot areas ki vwar kekfwa ki en pe limite lo Bidze. OK, Onorab Pillay. Mersi. Dernyen pti klarifikasyon lo mon kote Mr Chair. Ler nou ti zwenn Komisyoner Lapolis a de repriz ki nou'n zwenn li, i ti osi koz lo lefe ki avek lantant ki i annan avek bann lazans enternasyonal, parfwa zot kapab ganny lentelizans oubyen sipor free of charge akoz zot bann law enforcement agencies, zot work along sa nivo. Eski par egzanp in a bid to minimize the cost e parfwa sa resours ki ou napa pour rod sa bann resours enternasyonalman pour fer ou travay, eski zot in konsidere par egzanp to go through bann established law enforcement agencies, ganny sipor sa bann lazans e zot ava travay avek zot bann counterparts overseas, ki nou pa ava bezwen pe fer sa depans. Nou konnen nou bezwen fer serten depans, me ki ava limit sa depans. Eski sa posibilite i la pour fer ki nou pa bezwen met sa kantite larzan dan Bidze, pa war nou pe rod ankor plis larzan pour kapab fer li? Mersi. Mersi Onorab Pillay. Le problenm ki nou annan dan, par egzanp nou tonm anba rezyon Lafrik dan Commonwealth, i annan preski 18 pei ki nou pe compete avek pour sa larzan ek sa lekspertiz. Apre nou pe compete avek sa bann pei kekfwa ki annan, ki pli gran, ki annan plis koripsyon e zot bezwen sa lekspertiz. Parey nou'n fek, nou ti pe angaz nou avek National Crimes Agency, apre International Corruption Unit UK, ki'n vin isi, ki travay ek FIU avek nou, e zot le asiste nou. Be selman nou annan sa problenm parey mon pe dir, nou pe compete ek lezot pour nou kapab ganny sa larzan. E selman zis en pwen pour sa ki PS Payet in dir lo size sa pti saving lo rent ki mon ti le follow up avek Onorab Pillay, se ki lannen prosenn nou pe increase nou staffing. Alors nou pou bezwen additional rent pour sa. So mon pa pou le tous sa bout larzan akoz nou dan sa prose recruitment. So selman i enportan pour konnen annandler dan bann larzan enternasyonal ki available, kekfwa i pa vreman, zot pa donnen sa larzan pour Gouvernman, parey pour EU, in pran sa larzan in donn TI, Transparency Initiative, selman nou, nou ganny en morso ladan. E anvi ki zot napa sa manda parey nou, nou annan, i fer li en pe difisil annandler pour bann NGOs tap in pour fer sa louvraz. So nou annan en pe konfli ladan. So nou ava regarde e nou parey mon pe dir pour sa progranm ler ou pour travay avek over 100 agency Gouvernman, i en kantite louvraz. E parey mon pe dir 14 milyon pour nou pour sa kantite louvraz ki nou pe anticipate fer over the next 3 years, i pa en gran larzan sa. I mean like 2.1 milyon ekstra konmsi in ganny koupe pour nou, ti en Bidze ase rezonnab tout fason lo komansman. E nou konpran poudir napa en trou san fon. Be selman nou le montre poudir wi i annan en kantite unknowns ki nou deal avek. E sirtou lo kote kot nou pour bezwen travay an deor nou zirisdiksyon e sa lanmenm la ki anmenn nou cost ase o. Mersi. Mersi CEO. Onorab Ferrari. Briyevman CEO. Parey Onorab Adelaide ti pe dir, nou bezwen vwar rezilta. Akoz piblik deor, obviously si nou vini lannen prosenn e nou demann ankor en dizenn, en douzenn milyon, me selman nou pa'n ganny rezilta, piblik pou en pe enpasyan. So mwan mon kestyon pour ou se ki eski ou annan konfyans? Eski ou satisfe avek sa travay ki'n ganny fer? E sa eski ou annan sa konfyans ki ou pou kapab delivre lo serten file ki ava lead to prosecution? Sa i en kestyon enportan. Mon dezyenm kestyon se ki mon vwar lo bann charges i annan 300 mil roupi pour security and enforcement. Eski sa i kot lakaz CEO oubyen i kot biro oubyen i pour toulede? Ok? E mon trwazyenm kestyon, well, i lye avek sa premye kestyon, so mon ava restrikte mwan lo sa de kestyon la. Mersi. Mersi Onorab Ferrari. CEO. Onorab, parey mon'n dir, i annan en kantite lekspektasyon lo anti-koripsyon. E ler ou pe set up, ou pe met tou keksoz anmenmtan, e ou vwar poudir nou'n launch Avril, le 27 Avril, sorry, nou'n launch le 27 Avril. E from now, from sa Avril ziska la, Anmenmtan ki ou pe set up pour fer ou stratezi, pour fer ou bann plan, ou pe train staff, pour annan 52 ka parey mon pe dir, i en kantite, mon annan de staff dan lenvestigasyon. So mon pe travay ek sa ki mon annan sa lannen, mon'n ganny en Bidze ki set sa lannen. So mwan mon konfidan ki nou pou annan de ka lafen Zanvye ki nou pou hand over kot Attorney General. So e mon krwar poudir nou staff i devret ganny rekomande pour sa travay, kantite travay ki zot pe fer pour sift through en kantite lenformasyon ki nou annan. E kanmenm zot pa tann nou, nou pe travay. I annan detrwa case par egzanp ki nou'n fer referral. Dimoun in vini zot pa tro konnen kisisa koripsyon, nou'n refer sa bann ka. Be selman nou bezwen still assess sa bann ka. Nou'n refer zot. I annan enn ki'n al kot en Minister e sa semenn i sipoze pe deal avek, akoz i ganny en deadline pour li deal avek nou rekomandasyon. I annan 30 zour pour li deal avek sa case. E akoz nou Act i allow nou pour nou fer sa. So mon konfidan e mon krwar poudir zot ava vwar lo komansman lannen prosenn konman nou pe recruit plis staff ankor, nou pe set up, nou ava bouz en pe plis dan sa bann ka. Lo kestyon sekirite, non, sa sekirite i pour biro avek bann lezot aspe sekirite ki nou bezwen. Par egzanp, annan ler nou bezwen nou bann external drives ki encrypted. Ler ou pe al lo en site, ou bezwen annan sa bann lekipman. Mon'n bezwen borrow ek DICT, akoz mon ti napa en Bidze pour sa bann lekipman sekirite. E menm evidence bags mon'n bezwen prete ek lapolis. So en kantite sa bann keksoz i tonm dan sa Bidze 300 mil. Mersi. Mersi CEO. Onorab Ferrari. An de trwa mo, CEO pe dir nou poudir sa larzan ki nou pe donn ou la, sa Bidze, i ava en larzan ki vo lapenn depanse akoz dapre ou assessment pour annan rezilta e pour bon pour Sesel. Mersi Onorab. CEO. Wi, mon pe reasir ou ozordi poudir sa larzan ki zot pe donn nou, menm si i en Bidze restrikte, nou pe delivre, nou pou delivre. Mersi. Mersi CEO. Question arising, Onorab Andre. Mersi Mr Chair. Mr Chair, mon ti a kontan demann avek CEO si fodre en dimoun i vin fer en konplent formel, oubyen par egzanp si Lasanble pe diskit en size e en issue i monte ki paret konmsi it's corrupt in practice, si zot, zot take up sa, zot investigate, oubyen fodre Clifford Andre i vini, i vin met en konplent li. Mersi. Mersi Onorab. CEO. Mersi Onorab. Mon ava donn ou en pti breakdown in terms of ki mannyer nou'n ganny bann konplent sa lannen. Nou annan 10 ki'n vin par telefonn, dimoun in konplent par telefonn. Mostly zot le anonimite. Nou annan 5 ki'n vin par lapos, 5 ki'n vin by email, 34 dimoun in vin dan nou lofis, in vin vizite pour zot lodge zot konplent. Apre 4 by other means. Savedir nou own motion. Si lenformasyon i vin kot nou, dan nou Act i dir nou kapab pursue en ka on our own motion. So la bann sif e nenport fason ou kapab vini e lodge zot konplent. Mersi. Mersi CEO. Onorab Henrie. Mersi Mr Chair. Bonn apre midi tou dimoun. Mon premye kestyon pour CEO se ki semenn pase nou ti ganny dir dan Lasanble i annan en pozisyon, en dimoun ki annan en pozisyon dan Gouvernman e Cabinet in rekomande pour dir ou travay sitan enportan ou bezwen annan bodyguard. So prezan mon anvi konnen si ou, ouswa Chairman of the Board zot in ganny dir pour dir be natir zot travay, zot bezwen annan en bodyguard avek zot. Si bann dimoun in take care of zot koumsa. E dezyenmman mon le konnen, mon konnen Lapolis i fer li, eski zot pey informant, dimoun ki anmenn lenformasyon kot zot, eski zot annan en Bidze ki zot rekonpans dimoun pour donn zot lenformasyon ki kredib e ki zot kapab fer travay lo la? Mon le konnen osi si zot annan en avoka, kantmenm lo retainer, si dan Bidze sa. E finalman, eski zot annan, Labank Santral i annan li sa ki zot apel en disaster recovery site? Parski natir zot travay, en dimoun i vini i met dife avek zot biro par egzanp pour detri tou levidans, eski zot annan en disaster recovery site? Mersi bokou. Mersi Onorab. CEO. Non, nou napa bodyguard, mon napa en bodyguard. Ziz napa, nou Chair napa en bodyguard. Nou disaster recovery site, nou annan en pe larzan dan nou sekirite, be selman sa i en keksoz ki nou bezwen diskit avek Finans, akoz parey CBS ou pou vwar poudir zot annan en Bidze ki set aside pour sa. Pour le moman nou annan en sistenm, be selman parey mon pe dir, e mon pa pou fer li piblik, selman nou bezwen en Bidze pour nou address sa particular issue, akoz i pa'n dan nou Bidze. Lo kestyon avoka, non, nou napa en avoka lo retainer pour le moman. Mersi. Ankor nou pa pe pey informants pour le moman. Sa ki nou, nou fer, nou donn zot proteksyon. Nou Lalwa i annan en witness protection. Sa i en Bidze ki Lasanble pou bezwen regarde. E mon'n fer en propozisyon avek bann lotorite ki petet sa i en keksoz ki nou kapab fer jointly avek Lapolis, avek Zidisyer, avek nou FIU, kot zot annan en fund pour witness protection. En fason ki tou sa bann lotorite i kapab access sa fon, akoz ou pa konnen kan ou pou bezwen. Alors mon pa oule met li dan mon Bidze. So si ou annan en fon ki zot kapab servi on an ad hoc basis, then mwan sa i mon propozisyon pour le moman. Mersi. Mersi CEO. Onorab Henrie, ok. Ok, Onorab Pillay. Wi, zis en pti follow up lo kestyon, dernyen kestyon. Go ahead, Onorab. Eski anba Contingency Fund, sa ki CEO in koz lo la i en keksoz ki kapab ganny konsidere? Mersi. PS. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. I en keksoz kekfwa ki nou kapab diskit avek sa kat lazans konsernan e vwar dan ki konteks ki pour fer sir ki at least i annan en proper prosedir kontrol e nou ava diskit avek sa kat lazans konsernan. Mersi. Ok, mersi PS. Onorab De Commarmond. Mersi Mr Chair. Mr Chair, eski Madanm De Silva i kapab dir nou ki bann vre threats ki petet ki'n annan dan son direksyon, sekirite la nou pe koze, ki pe anpes li or retard li dan son travay, ki bezwen alor annan sa ogmantasyon dan sekirite? E kot zot pe rent la, pour ki sa? E eski zot in fer okenn tender? Anmenmtan si bon dir nou a ki moman ki zot krwar poudir piblik i kapab kontribye dan en case? Fer krwar piblik i anvi kontribye osi, a ki moman ki piblik i kapab konnen? Ki mannyer pour konnen li poudir non, en case ou pe investigate tel, tel keksoz ki kapab kontribye, petet i annan lenformasyon, me i pa konnen. Alor sa. E petet si PS osi ti kapab fer en komanter lo bann issues parey housing allowance, sekirite, board members fees, konpare avek par egzanp pour Zidisyer ki in ganny leve bomaten. Konmsi pour nou kapab vwar son, e byensir avek osi SBC ki taler in ganny koz lo la, konmsi pour nou kapab vwar son bann relevans e lenportans. Mersi. Mersi Onorab De Commarmond. CEO. Ok, lo security threats, an se moman i zis en kestyon annan safe houses pour kapab bouz kot sa bann landrwa, zis akoz natir mon louvraz. So parey ou pe dir, parey mon'n dir, mon napa bodyguard. Be selman mon dan secure accommodation kot mon ete, e sa i annan en provizyon dan SI ki donn nou, ki donn mwan sa proteksyon. E nou rent i ganny peye par Intershore. Nou ti Docklands avan, E avek led DPA nou'n rod en kantite landrwa pour nou move kot en landrwa ki aksesib par piblik. E so i pa'n go through en tender process. I ki sa ki ti available pandan sa letan. E nou konnen poudir i deza annan en pe problenm rod landrwa. So mon konpran poudir pour annan en building, Constitutional House, ki nou osi nou ava ganny en floor ladan ler i ganny bati. Pour le moman nou bezwen rent en landrwa. So nou lo menm floor avek en bout biro ki Minister Finans i ladan, nou'n ganny menm pri ki zot. Lo kote piblik, wi, e zot kapab, zot annan lenformasyon, piblik i anmenn zot lenformasyon kot nou. E avek nou kanpanny awareness nou ava annan en pe plis lenformasyon, nou ava donn zot en pe plis lo la as and when, parey mon pe dir, nou bann progranm awareness ki nou pe fer over the next few years. Mersi. Ok, mersi CEO. PS Payet. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Zis pour azoute lo case board fees ki pour nou, nou rekonnet ki any board fees swa i bezwen ganny regulate dan Lalwa parey Anti-Corruption i dan ASI, e bann lezot ki pa dan Lalwa i bezwen as per the framework ki egziste dan Gouvernman. Sanmenm sa ki kekfwa advice ki nou bezwen donn SBC konpare avek Anti-Corruption. Anti-Corruption pour li i dan son SI, i mete properly. E pour SBC i as per the framework ki egziste dan Gouvernman. So sa en pe ki at least bann agencies i bezwen konpran at least si i pa dan zot Lalwa, i bezwen within sa framework ki egziste. Lo sa ki konsern housing accommodation, sa osi i as per the SI, parey pour judiciary ki as per the law ki egziste. So i en keksoz ki etabli dan zot Lalwa, konpare avek Anti-Corruption osi i dan son Lalwa. Ok, mersi PS. Onorab De Commarmond. Wi. Msye Chair, mon osi petet i bon konnen be Intershore li pour ki? E petet pa en letan, mon pa konnen, letan mon ti'n tande ti annan lo bann papye en zafer lo Intershore. Si demen konmsi mon pe poz sa akoz si demen par egzanp i annan en case kont kot ou pe lwe, ki ou fer? Ou konpran se sa mon pe dir fodre petet la Minister Finans i vey byen sa bann zafer. Mon krwar ti a pli bon in future en lenstitisyon parey Anti-Corruption Commission pa devret dan en landrwa prive pe ganny lwe li. I devret petet dan en landrwa Gouvernman li ki napa okenn konfli ki kapab arise at any moment ki en ledwa i kapab ganny montre lo li. Mon zis pe dir sa, mon krwar i en keksoz ki devret ganny pran an konsiderasyon serye. Me prezan an menm tan par egzanp Attorney Zeneral ek Komisyoner Lapolis, ki zot bann sekirite proteksyon ki zot gannyen vizavi ler ou konpare avek sa bann lezot keksoz ki nou pe koze bomaten kot Zidisyer, la kot Anti-Corruption ensidswit. Akoz zot osi zot at very high risk aparaman ler ou kalkile Lapolis in ganny tou sa roulman drog pour li gete ensidswit. So ki mannyer zot vwar tousala? Ok, Onorab mon pa tro krwar si ou pou kapab reponn sa, me mon pa konnen si PS i le tous sa, me anyway i annan pour fer avek AG, i annan pour fer avek Compol. PS? Non, mersi Mr Chair. Kekfwa mon ti a redemann li sa dernyen kestyon lo ki konteks kekfwa si ou pe demande si AG avek Compol osi i ganny sa sekirite. Non, konmsi ki mon pe esey dir mwan, en pwen pour petet reflesir lo la sa. Ou annan dan pei i annan serten lenstans, serten pozisyon, serten dimoun ki ou kapab dir dan very high risk pozisyon. Ou pran ou Komisyoner Lapolis, i annan bann zafer drog anba li ensidswit tousala. Ou pran ou Attorney Zeneral, menm Oditer Zeneral, Anti-Corruption Commission, konmsi la bann Ziz ensidswit, konmsi ou konpran letan pe investigate bann case i bann sityasyon serye. Be selman ler ou pe gete sakenn i annan en serten nivo sekirite i paret mwan. Or petet mwan ki pe mal konpran, zot tou zot parey. Mon ti le ou donn sa leklersisman si napa sa parite dan tou sa, ki en pwen ki petet Gouvernman i devret konman mazin lo la pour ki i annan en serten balansman, pa kapab enn pa ganny ditou, lot i ganny tou, ensidswit. Bezwen annan en sityasyon fair dan tou sa akoz nature of zot travay. Mersi. Ok, PS. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Mon rekonnet kekfwa nou napa tou sa lenformasyon avek nou ozordi kekfwa pour vwar ki kantite sak pos, ki kalite par egzanp sekirite zot gannyen, kekfwa sa nou a fer Lasanble gannyen osi. Me nou prenon an kont osi proposal osi ki at least pour annan en pe konsistan lo sa bann pos ki annan bann high risk eleman avek. Mersi. Mersi PS. Onorab Afif. Onorab. Ok, nou'n fini. Intershore, Msye Boullé i own Intershore. Sa ki mwan mon konpran. E ou'n mansyonnen si i ariv dan en ka kot si i annan en case koripsyon kont en dimoun ki nou pe either nou pe lwe lakaz avek, i annan toultan sa posibilite an vi ki Sesel i en pti landrwa. So nou, nou en azan profesyonnel, si i annan en ka ki zot, zot annan anmennen pour nou, ki nou, nou bezwen investigate, regardless si i nou landlord oubyen non, si nou annan en envestigasyon, nou pou bezwen investigate. Mersi. Ok, mersi. Yes, la i vin en lot problenm. Nou pe koz en dirizan politik ki, ou konnen, mon krwar i bann keksoz ki bezwen, i parey wi, si ou pe dir Lespas i koumsa, la osi i vin en issue parey. Mon krwar i en pwen, en keksoz ki bezwen ganny pran an konsiderasyon, Minister Finans regard ladan o pli vit posib. E mwan mon ti ava prefere konmsi pour fer ki nou Anti-Corruption Commission i personn pa kapab montre ledwa lo li, mon believe i devret dan en landrwa Gouvernman. Mersi. Ok, Onorab, pwen note. CEO in fer sorti pour dir evantyelman zot pe bouze e wi, i annan sa demann pour konstri en Constitutional House kot tou bann constitutional bodies i a kapab ganny house ladan. Ok? Onorab Afif. Mersi Msye Chair. Msye Chair, zis pour fer en pwen, zis pour fer en pwen lo sa issue rent, mon krwar lefe ki in nonm Msye Boullé e i pe dir pour dir, i sizere pour dir i annan keksoz mal ek sa. Mon pa vwar en keksoz mal ek sa. I pa en parti politik li. I en dimoun e i annan biznes, i annan plizyer biznes e i pe lwe en landrwa. So mon pa vwar en problenm, mon pa vwar li an konparezon ek sa ki'n deza ganny leve isi, kot i ti pe ganny, batiman ti pe ganny lwe avek en lorganizasyon ki li menm i politik. E sa i diferan. E alor sa i zis en pwen ki mon ti a kontan fer pour konmanse. Order, order. Me pwen pour al direkteman lo Bidze ki mon ti a kontan koz lo la, se pour CEO, mon remarke lanmwatye ou alokasyon i vreman saler e i annan lezot konponan consultancy eksetera. Lo kestyon saler, si mon ganny ou sif byen, ou ti pe dir 12 staff e 12 staff pe ganny 5, 6 milyon roupi, ki vedir par mwayen sakenn pour annan 41 mil roupi. Savedir sak staff i pe ganny li lekivalan plis ki en PS dan Gouvernman. Donn mwan en pe detay lo ki nivo sa bann staff i ete, pour mon ganny en reasirans ki bann saler ki ou pe peye, byensir ou bezwen profesyonnel, mon konpran sa e personn pa pour kestyonn sa, me selman zot a en bann nivo ki nou kapab dir i rezonnab. Dezyenmman, si ou ti kapab dir nou sa regilasyon ki preskri bann allowances, bann saler bann Commission members, si ou kapab donn nou ki dat SI, son nimero, kan ti pibliye, parske mon pa'n vwar li. E finalman lo kote konsiltan, ki ou servi. Zis en sizesyon ankor pour dan en bi pour redwir en pe bann kou ki pe kout ou, si napa posibilite pour network avek Minister Finans, ki osi mon konnen zot servi konsiltan pour plizyer travay finansyel, det eksetera, ki zot deza pe travay avek, ki petet ou kapab azout avek zot kontra e dan sa fason i kapab redwir en pe ou bann pri. Mersi. Mersi Onorab Afif. CEO. Mersi Onorab. Sa saler i enkli saler Commissioners, 7 Commissioners avek nou staff. So i annan 12 staff plus 7 Commissioners. So sa i enkli tou dan sa Bidze saler. Mersi. Epi lo kote SI, sa SI pour ganny pibliye mon mazinen ozordi, akoz ti pe asize, well, ti kot Attorney General avek en ta SI, mon mazinen ti annan en delay lo la. Epi lo size konsiltan, Anti-Corruption i annan, nou pa le compromise nou bann lenformasyon. So i annan en issue lo konfidansyalite pour ou pran en, konmsi ale al an deor san en keksoz formel. Si zot in annan zot konsiltan ki vin travay pour zot lo zot own financial forensics, nou osi nou bezwen en pti pe regard en pe lo sa kestyon pour nou compromise nou bann lenformasyon. As much dan nou travay ki nou fer, nou annan akse bann lenformasyon sensitiv direk avek DICT, parske Lalwa i donn nou sa provizyon. So nou pa bezwen compromise nou lenformasyon ler nou pe fer nou investigations. Selman kot i annan loportinite pour nou kapab travay jointly avek bann lezot Minister, nou fer li. Lo sa ki konsern saler allowances pour bann Commissioners, sa i parey PS i dir, i dan nou Act. Prezan zot kalifikasyon i spesifik dan sa Act. I dir fodre zot annan leksperyans lo detrwa field, enn ou detrwa, anti-koripsyon, accounting, administrasyon, law enforcement, investigation, forensic services. So i spesifik, i bann areas spesyalize. So mon mazinen sanmenm sa ki zot saler i en pti pe pli o ki bann lezot, oubyen ki bann lezot boards. Pour nou staff, zot saler i pitched lo en baz rezyonal epi ki son going rate dan sekter prive. Akoz nou nou'n pitch li lo en level ki nou konnen pour dir sa i anti-koripsyon e ki zot ganny compensated pour sa louvraz ki high risk. So sa osi i ganny pran an konsiderasyon, level sa louvraz ki zot pe fer. Mersi. Mersi CEO. Onorab Afif. Zis en pti klarifikasyon, si ou kapab dir mwan par egzanp sa Commission ki souvan i rankontre, si i pe rankontre de fwa par semenn oubyen en fwa par semenn. Zis pour nou ganny en lendikasyon ki sa ki ou'n dir nou 16,700 e kek ki zot pe gannyen par mwan, Chairman i ganny plis eksetera, si nou vwar li en sif ki zistifyab. Mersi. Mersi Onorab. CEO. Wi, zot meet preske en fwa tou le mwan. Annan ler nou meet, zot meet plis ki en fwa dan en mwan. Apre zot fer en kantite travay dan background, pa neseserman dan meetings, akoz nou ganny en kantite konsiltasyon ki nou fer, par egzanp lo sa bann ekspertiz ki zot annan, legal, financial forensics, tousala. So nou travay en kantite avek nou lo son bann, lo stratezi anti-koripsyon, parske zot rol i vreman en strategic role. Mersi. Ok, mersi CEO. PS, nou ariv moman pour vote, gid nou. Mersi Mr Chair. So pour vote lo paz 129, en sonm 11 956 460 roupi. Ok, tou Manm ki an faver pour Bidze Anti-Corruption Commission? Okenn Manm ki kont? Ok, Madanm Clerk. Mersi Mr Chair, 23 Manm an faver. Mersi. Ok, savedir Bidze pour Anti-Corruption Commission i ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. Mon ti a kontan remersye CEO Desilva avek son Commissioner, Miss Abdul Majid. Mersi pour pas sa letan avek nou pour eklersi bann konsern bann Manm e nou ti ava eskiz zot parmi nou. Bon, nou pe ariv lafen nou lazournen ozordi, nou travay. Mon ti a zis kontan demann PS Payet pour gid nou lo demen maten, lo kwa ki nou pour pran. PS. Mersi Mr Chair. Me zis avan kekfwa ti annan detrwa lazans ki Lasanble pa ti demande pour zot vini. Mon pa konnen si la ozordi nou kapab pran en pe vot sa bann lazans, bann ki'n ganny anba constitutional appointees, ouswa bann lezot lazans en pe autonomous. OK, nou annan en pe letan, mon krwar nou kapab fer li. OK, ou a zis sinyal nou PS. Premye, Lofis Oditer Zeneral lo paz 100, pour en sonm 17 milyon 711 mil 760 roupi. OK, nou ava pran en vot lo Bidze Lofis Oditer Zeneral. Tou Manm ki an faver? Non, i bann, wi, wi, i bann heads ki parey nou dir nou'n agree pour pa vin devan Lasanble. OK? Ale Onorab Ferrari. Non, zis pour enform Lasanble pour dir Oditer Zeneral in soumet kont avek FPAC. Avek FPAC. OK. Pour normalman i liaise avek nou e nou'n ganny letan pas lo la. Mersi. OK, mersi. Nou pran en vot lo Bidze Lofis Oditer Zeneral. Tou Manm ki an faver? Okenn Manm ki kont? Madanm Clerk. Mr Chair, 23 an faver, personn kont. Mersi. Bon, Bidze pour Lofis Oditer Zeneral in ganny aprouvasyon par Lasanble Nasyonal. PS Payet. Mr Chair, pour Lofis Ombudsman, lo paz 104, pour en lavaler 3 milyon 222 mil 270 roupi. OK, tou Manm ki an faver? Okenn Manm ki kont? Bon, vedir Bidze pour Lofis Ombudsman in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. Mr Chair, 23 Manm an faver, personn kont. Mersi. OK. PS Payet. Mersi Mr Chair. Lo paz 107, Office of the Public Service Appeals Board, pour en lavaler 903 mil 530 roupi. OK, tou Manm ki an faver? Lofis PSAB. Madanm Clerk, okenn Manm ki kont? OK, Madanm Clerk. 12 Manm an faver Mr Chair e personn kont. Mersi. OK, vedir ki Bidze PSAB in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. PS Payet. Mr Chair, lo paz 109, Constitutional Appointments Authority, pour en sonm 1 milyon 932 mil 640 roupi. OK, tou Manm ki an faver Bidze CAA? Okenn Manm ki kont? Madanm Clerk. Mr Chair, 22 Manm an faver. Mersi. Bon, Bidze pour CAA in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. PS Payet. Mr Chair, lo paz 112, Electoral Commission, pour en lavaler 6 milyon 747 mil 320 roupi. OK, nou pran en vot pour Biro Komisyon Elektoral. Tou Manm ki an faver? Okenn Manm ki kont? Madanm Clerk. Mr Chair, 12 Manm an faver e personn kont. Mersi. OK, vedir ki Bidze pour lofis Komisyon Elektoral in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. PS Payet. Mr Chair, lo paz 117, Public Officers Ethics Commission, pour en sonm 2 456 000. Tou Manm ki an faver? Okenn Manm ki kont? OK. Madanm Clerk. Mersi Mr Chair. 12 an faver e en Manm kont. Mersi. Mersi. Savedir Bidze pour Public Officers Ethics Commission in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. Wi, Onorab Andre. Mr Speaker, mon vwar nou dir 12, laba i annan zis 11. I annan enn lo kote Lopozisyon ki pe vote. Akoz mon pa vwar kote. I OK. I byen. I byen pour, i ou drwa pour demande Onorab. I byen. I byen. OK. PS Payet. Mersi Mr Chair. Lo paz 119, National Human Rights Commission, pour en sonm 1 078 560 roupi. Tou Manm ki an faver Bidze Human Rights Commission? Okenn Manm ki kont? Madanm Clerk. Mr Chair, 20 Manm an faver, personn kont. Mersi. OK, savedir Bidze pour Human Rights Commission in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. PS Payet. Mr Chair, the last one, lo paz 121, Seychelles Media Commission, pour en lavaler 2 988 650 roupi. OK, tou Manm ki an faver? Okenn Manm ki kont? Okenn Manm ki kont? Non. Madanm Clerk. Mr Chair, 14 an faver, personn kont. Mersi. OK, savedir Bidze pour Media Commission in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. Bon, nou'n fini pran sa bann Heads, PS. Zis gid nou en pti pe lo travay demen pour bann Manm fer preparasyon. Mr Chair, pour demen nou pou pran tou bann centralized vote, other wages and salaries, other goods and services, social programs of government, e sa bann ki mon fek nonmen i lo paz 24 a paz 32, lo sa pti, lo summary of expenditure. Apre nou pou pran tou bann sibvansyon to public enterprise, net lending, apre development grants to public enterprise as well, apre contingency avek tax exemption. OK. Bon. Avek sa nou ava, yes, Onorab Ernesta. Thank you, Mr Chair. Mr Chair, lo papye osi mon'n vwar ozordi lo schedule ti pou annan Lezislativ, e kan mon pa'n tann PS i mansyonnen kan nou pou pran pour Lezislativ. Pour, wi. OK, PS, donn leklersisman lo Lasanble, Bidze Lasanble. Pour Lasanble nou pran Zedi bomaten, apre nou pou konmans pran pour Minister Finans. OK. Bon, Onorab Afif. Mersi Msye Speaker. Mon ti a kontan zis demande parmi bann public enterprise, petet si PS Finans i kapab gid nou, parske i annan detrwa zot, si ou kapab gid nou lekel ki zot in selekte pour vini. Parske mon panse enn bann gro se Air Seychelles, petet PUC, zot osi zot gro, si ou kapab gid nou en pti pe. Mersi. OK, mersi Onorab. PS. Mersi Mr Chair, mersi Onorab. Zis pour azoute ki lo bann public enterprise, Air Seychelles son Minis pou attend. Apre lo PUC osi nou'n advise ki son Minis avek son CEO pou attend as well. OK. Bon, avek sa mon krwar mon ava remersi tou bann dimoun ki'n alekout e tou bann osi ki'n, PS avek ou de teknisyen avek ou. Mersi bokou. E nou ava pran en adjournment, nou ava retournen demen 9er bomaten.